Inatsisartunut qinersivugut, ulloq Demokratiip ullua nalliussivarput. Innuttaasut qinersisinnaasut 40.369-iupput, taasiviillu 72-iullutik. Unnuup ingerlanerani paasisussaavarput Inatsisartuni ilaasortat 31 kikkunnit ilaasortaaffigineqalersimanersut partiillu sorliit anginersaajumaalerumaarnersut. 2021-mi Inatsisartunut qinersisoqarmat taasisinnaasuniit 25,9 procent taasiartornikuupput, soorluuna kisianni unnuk manna ullumikkut. Kisitsit taanna qaangerneqartussanngortoq, unnuarulernerani tamanna paasiumaarparput. Og vi kan lige fortælle over for vores danske seere, at der er simultantolkning på KNR2 hele aftenen, indtil vi slutter i nat, en gang i nat. Unnuk ima ingerlassaaq sineriatsinniit, tassa Uummannamiit, Sisimiuniit, Qaqortumiit Nuummiillu takusaqartarumaarpugut, ilanngutassianik aamma takusaqartassalluta, maani aamma pulaartoqarumaarluta. Asuki, akunnerit sisamat, Noah, eqqoriassavarput. Akunnerni tulliuttunit. Sivisunerataarsinnaavoq. Sivisunerataarsinnaavoq, naluarput. Akunnerni immaqa sisamani tulliuttuni isiginnaarluarnissassinnik kissaappassi nunatsinniittusi nunarsuarmilu tamaninngaanniit isiginnaartusi. Isiginnaarluarisi. Maani uagut isersimasoqarpugut, tassa isersimaqatigivara aajuna Kuupik Kleist politikkikkut naliliisartoq. Neriuppugut aamma unnuup ingerlanerani Jens Poulsen isersinnaajumaartoq. Assigiinngitsut eqqartortarumaarpagut ilaatigut kisitsisit takkussuunnerani kiisalu aamma qineqqusaanerup aamma qanoq ingerlasimanera qinersisartut amerlasussaannut sunniuteqarsimanersut aamma tikillattaartarumaarlutigit. Jens Poulsen aamma aajuna takkuppoq, inissannut ingissinnaavutit takanna. Maaniipput pulaartussagut taakku kisitsisinik naliliisartussagut. Qinersiviit ullaaq nalunaaqutaq 9-iluanut ammarput. Tassalu maanna arfineq-pingasunngulerivinnerani qinersiviit sineriatsinniittut matusussanngorput. Erniinnannguaq Nuummi qinersivimminngaanniit toqqaannartumik takusaqassaagut, unnuullu ingerlanerani aamma sineriammut attaveqartarumaarpugut, aamma Danmarkimi takusassaqarpugut, Danmarkimi nunatsinneersut malinnaasut takusaqarfigiumaaratsigit. Siullermik Nuummi Illorsuaq timersortarfimmut maani toqqaannartumik attaveqassaagut, suleqaterput Maria Kuitse Nuummi qinersiviusumi Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi piareersimavoq. Maria, susoqarpa? Tassa Illorsuarmi, Nuummi Illorsuarmi qinersivimmiippugut, takusinnaasatsitut inuppassuarnut ulikkaarpoq. Arfineq-pingasunngorluinnalerpoq, tassa arfineq-pingasunngorpat matu matuneqassapput. Kisianni makkorpassuit tamaavimmik qinersereerpata aatsaat qinersinermi aqutsisoq qinersippat qinersineq matujumaarpoq. Maria, taava qaqugumita aamma takusinnaasagut aallaavigalugit. Immaqa aamma aatsaat taama nunaninngaanniit allaninngaanniit amerlatigisunik tusagassiortunik manna ulikkaavilluni ulikkaaqqavoq. Qinersiartortunillu aamma inussaaleqinngeqaaq. Noah, tassa oqaatigineqarpoq qinersiviit aajuku suli Nuummiiteq ammavoq. Aamma unnuup ingerlanerani Sisimiunut attaveqarumaarpugut, kisianni Noah, una aamma coronap nalaani ammanikuupput sivisunerusumik. Arlaannik oqaasertalersinnaavarput? Tassa Qanoruumi ilanngutassiami tusarparput, qinersitsiup Pia Mølgaard Lennertip oqaatigivaa immaqa nalunaaqutaq arfineq-pingasut titarpagu imaassinnaavoq suli taaserusullutik siuleriiaartoqartoq. Qanorpiaq pisoqarumaarnersoq erniinnannguaq taanna paasiumaarparput. Aap, tassa suleqaterput aamma Sisimiuniittut attaveqarfigisussaavarput, immaqa siullermilli Toora, ilissi unnuup ingerlanera arlaatigut oqaluttuarisinnaavisigit ingerlanissaa? Tassa unnuup ingerlanerani maani pulaartugut peqatigalugit kisitsisinik misissuisarumaarpugut, kisitsisit takkukkaangata misissortarumaarpagut, soorlu illoqarfinninngaanniit takkuttut, Aasianninngaanniit, Qaqortuminngaanniit imaluunniit Upernavimminngaanniit takkukkaangata ukua peqatigalugit nalilersortarumaarpagut. Aamma unnuup ingerlanerani soorunami pissanganarsiartuaartussaavoq, kisitsisit pingaartumik illoqarfinni annerusuninngaanneersut takkussuutileriarpata. Immaqalu partiit sumut inissisimaneranni aamma takutitsisinnaasut takkussuutilerpata. Tamakkuujumaarput uagut maani eqqartortagassagut. Tassa unnuup aamma ingerlanerani imaluunniit oqarsinnaavugut naggasiiartuaarnerani partiit siulittaasui aamma neriuppugut maanga piffissaqarlutik takkukkumaartut, qinersinerup inernera aamma eqqartulaarniassagatsigu. Tassa oqaatigivarput Sisimiuni suleqativut piareersimapput, aajuna Sisimiuni suleqaterput Ole P. L. Petersen. Ole, qanoq ingerlavisi? Sisimiuni qinersivik Taseralimmiittoq. Aatsaannguaq qinersisitsisup Carl Berthelsenip nalunaarutigaa matulersoq. Taamaammallu maani isersimasut aperivai taasiartortussanik suli taasisussaqarnersoq, taamaattoqanngimmallu taava tassa maani suleqataasut taasitsinermi pappialanik taasiussanik tunioraasut tassa taakkua kingullerpaallutik taasiartulerput. Taanna taakkualu pereerpata Carl Berthelsen taasitsisoq maani qinersivimmi kingullerpaalluni taasissanerarpoq. Kaali Erninnannguaq oqaloqatigilaartussaavara takulaarlugu piareerlernersoq. Kisianni tassa ullumikkut silagissorsuaq Sisimiuni qinersivugut seqinnarik kiangajalluni. Nillataalaanngualaaraluarpoq kisianni assut nuannerluni. Aammalu tamanna pissutigisimagunarlugu Sisimiuni qinersiartortut 2021 sanilliullugu assorsuaq amerlanerusut uliginiarneqarsimavoq, aamma tassani takuneqarsinnaavoq qinersinermi kisitsisit imaluunniit taasiartortut amerlassusaat 2021 taasiartorsimasut ullumikkullu taasiartortut sanilliunneranni tassa procentit Nalunaaqutaq akunnermi akunnermut taamaalillutik takuneqarsinnaallutik amerlanerusut tassa allaat 10 procentip missaani, 10 procentpoint missaani amerlanerussuteqarlutik taasiartortut. Tamanna pillugu Erninnannguaq Carl Berthelsen taasereeriarpat oqaloqatigilaassavara qanoq maluginiagaqarsimanersoq. Kisianni tassa aamma ullaatungaani maaniinnitsinni qinersinerup ammarnerani inuppaalussuit, inuppassuit takkussuutereersimapput taasiartortut aammalu ullup ingerlanerani inoqaannaavilluni. Taamaalilluni tassa oqarnittut Sisimiuni taasineq qinersineq peqataaffigineqarluarpoq ullumikkut 2025 qinersinermi Inatsisartunut. Kaali piareernersoq takulaarlugu. Aamma piareerlikkunarpoq. Immaqa sulilaaq. Kisianni tassa oqaluttuareerikkakka taakkuupput Sisimiuni qinersineq assorsuaq ullumikkut peqataaffigineqarluarsimasut takusinnaavarput kisitsisit saqqummiunneqartut maani takuneqarsinnaasut procentisigut misissuataarlugit 2021-mut sanilliutat taavalu ullumikkut qinersiartornermi kisitsisit takutinneqartut. Kaalip utaqqinerani maani imaassinnaavoq oqaloqatissaqarsinnaasunga. Aap, Kaalip qinersinerpai maannakkut tassa takusinnaavasi kani. Tassa taakkua taasititsivinik imaluunniit taasivissanik tunioraasut allaffimmiut maannakkut tassa uani issialereersimariarunik taasivinni kingorna kisitsisussaapput aamma kommunip sulisui peqatigalugit. Taava oqarfigineqassasoralunga. Ja, telefoni atilaanngualaarpara. Aamma imminut saannginnama. Kisianni tassa utaqqilaarpara suli. Taava aperisaqagutsoorsimasinnaagaluarpunga utaqqiisaa una. Fokusi. Aperilaarlak. Uanga. Kaali utaqqiisaa. Nå, fokusi, ja. Naamik, toqqaannarpugut. Nå, asukkin, uanga. Qanoq aperiniaravit? Aperilaarusukkaluarakkit tusagassiortugakkit malinnaaninni illit aamma. Qanoq maluginiaqartiginerpit. Dorthea Reimer Johansen, Sermitsiami tusagassiortoq. Illit allaatigisaqaqattaarlutit tassa aamma qinersilerneq malittarivat. Kingorna suut sammineqarnerunersoq qanoq maluginiaqarfigaajuk? Maluginiarpara USA soqutiginninnera imaluunniit tusagassiortorpassuit allanit malinnaagaluartut. Taava ukua innuttaasut ukkatarinerugaat nunatsinni attukkat pitsanngorsariarnissaat taakkua ukkatarinerugaat naak USA-mut aamma USA soqutiginninnera aamma imaattoraluartoq. Apersornaqariasaangaarama. Aap, tassa oqaatigilaassavara piareersimanngivittutut ila qaaqqulaarlutit aperisinnaanerlutit aggersarakkit. Innuttaasumik qinersisartut qanoq maluginiarpigit suut soqutigisarinerai imaluunniit suut eqqartorusukkaat maannakkut qinersoqarnerani? Soorlu peqqinnissaqarfimmut tunngasut, inunnik isumaginninnermut tunngasut, taakkualu ilinniartitaaneq malugivara ukkatarigaat naak USA-mut. Namminiilivinnissaq aamma soorunalimi ukkatarivaat kisianni ukua nunatsinni aaqqittariaqakkat ukkatarineroqqaariarlugit. Ulloq ualeq imaluunniit ullaatungaanili ualermanna maaniillataaginnavipput? Suu alakkallattaavakka innuttaasut qanoq innersut amerlanersut ikanittullu kisitsisit alakkallattaarlugit. Inuiassut pissangapput, qiimapput, soorlu oqallittoqarujussuarsimanngitsoq. Qiimangaarmata soorlu oqilisimaartut malugivakka. Dorthea Reimer Johansen, qujanaq. Taava Kaali piareernersoq takulaarlugu maannakkut ukunga nivinngaalinnguatsiarmat imaassinnaagami nivinngaareeruni tassa piareersinnaasoq peqqigalualaassavarput. Aap, Sisimiuni. Sisimiuni uteqqikkumaarpugut maannali kujavartissuugut. Tassa Qaqortumi aamma qinersisoqarpoq, Jørgen Simeonsen Qaqortumiippoq. Joorut, katersortarfimmiippusi? Ja, tassa katersortarfimmiippunga. Maannakkut tassa arfineq-pingasut qaangereermagit qinersititsisoq Arne Møller kingullerpaalluni qinersereermat maannakkut kisitsinersuaq aallartinneqalerpoq. Taava massakkut qinersititsisoq Qaqortumi Arne Møller apersilaasoqarput ulloq qanoq ingerlasimanersoq taavalu qinersisartut qanoq amerlatiginersut pillugit. Qaqortumi qinersititsisoq Arne Møller, ulloq qanoq ingerlava? Ulloq uummarissorujussuarmik ingerlavoq, inuit isaaginnavipput. Aamma sila anerlilaaraluarluni nuannerami kialluni ilaa. Tassa upernaarpalaarnermi sila nuanneqaaq kialluni. Iluatsillugu. Taavami uku kisitsisit pissanganarput kingullerminngaanniit naleqqiullugu qinersisartortut tassa amerliallassimasut paasinarpoq. Oqaluttuarilaarsinnaavigit qinersisartortut ullumikkut qanoq amerlatigipput Qaqortumi? Ullumikkut qinersisut 1469-iipput, procentinngorlugu 66,74, qinersisartortut kingullerminngaanniit 131 amerlaneralitik. Qinersisartortut amerlaneranni suna pissutaasoqaagit? Ilimagivara taanna nunap namminiilernia taavalu Amerikkakkut tamakku immaqa nunap allat ilanngunnerat Kalaallit Nunaat pilerngunneqarnerannut tunngatillugu. Qinersisartukaalluarteqarnera naammagisimaarpigit? Tassa ajorinngilara siuariarneq taanna annerteqaaq malunnartumik. Aamma sinerissami takivakka taamaattoq. Allannguerusussimapput. Taava tassa massakkut kisitsineq aallartippoq. Qanoq naatsorsuuteqarpisi unnummut qanoq sivisutigisumik kisitsisit, tassa uku kisitsinerit ingerlanneqassamaarpat? Nalinginnaasumik quli angusaraluarparput massakkut nalinerput qanoq inissimassanersoq. Makku inissinnarpara aqqaneq. Pissanganaq. Qaqortumi qinersitsisoq Arne Møller, qujanaq, apersilaarsinnaagakku. Qujan. Ja, tassa Qaqortoq katersortarfianinngaanniit Nuummut nooqippugut. Jørgen Simeonsen, qujanaq. Noah, tassa sineriammi takusinnaarpasipparput qinersisit amerlanerpasipput. Tassa imaassinnaavoq pisarnermiit kisitsineq sivisunerusussanngorpasittoq. Soorlu Qanoruumi ilaa Nuummi qinersitsivimmiit aqutsisup oqaatigivaa qulit missaanni naatsorsuutigisimagaluarlugu allaat nalunaaqutaq aqqaneq imaluunniit unnuaq qeqqa eqqartorpaa. Taama Qaqortormiut aatsaat tusaavagut oqalupput aamma Sisimiormiut, taama ilaa taasinerit amerlapput Sisimiuni. Taamaammat kisitsisit inaarutaasut pissangatigeqisagut. Ja. Soorluuna utaqqinnersulaarniarigut. Tora Monrad Hansen, illit angitinik ilisimasalinnik issiaqateqarpusi, putit, pissanganaq oqaluuserilernerissi. Tassa assigiinngitsut eqqartortussaavagut, soorlu aallartikkatta oqartugut kisitsisit takkussuunneranni nalilersuinerit pisarumaarput. Unaana aamma soorlu aatsaannguaq eqqaaneqartoq qinersiviit tassa matoreerput kisitsinerillu aallartereerlutik. Ilai sukkasuumik naatsorsuinerit pisarput, kisianni aamma ilai sivitsuuttoortarlutik. Pissanganassaaq qanoq unnuk manna ingerlassanersoq. Aatsaannguaq oqaatigineqarpoq soorlu amerlanerusutut maluginiarneqartut Kujataani. Taanna ilissi naatsorsuutiginikuuisiuk? Ja. Kuupik. Tassa aamma kissaataavoq. Taavalu kingullermik ilaa eqqaamanerlunngikkukkit 65 procent missaani taasiartorsimapput. Taanna qaangerusunnaqaaq. Tassami demokratiimut ilaasut taavalu isummertut amerlanerusariaqaramik inuiaqatigiinni. Taama ikitsigaluta aamma soorlu kikkut aqutsisoreerusunnerlugit. Taanna isummerfigineqartariaqarami. Kissaatiginaqaaq amerlanerussasut. Aamma taamaappasippoq. Kuupik oqarneralu tassa 2021-mi kisitsisit 65,9 procentimik taaneqarsimapput, tassa taasiartortut 65,9 procentimik amerlassuseqarsimapput. Taava 2018-imi 71,9 procentiusimallutik. Unnuk manna pissanganassaaq qanoq inerneqartoqassanersoq. Jens Jørgen Poulsen, illit kisitsisit qaffariaateqarnissaa aamma naatsorsuutiginikuuiuk? Naatsorsuutigereersimavara pissutigalugu piffissami kingullermi. Aammami siornaminngaanniillu politikkikkut pissutsit inuiaqatigiinni ilaatigut naammagineqanngillat. Inuiaqatigiit qinersisartut akuutinneqarnertik ilaatigut naammagineq ajorpaat, pingaartumik aalisarnermut inatsimmi tunngatillugu taanna annertungaatsiartumik eqqartuiffigineqarpoq. Aamma amerlasuutigut eqqartorneqarnera ilaa pitsaanngitsutut ingerlanneqarsimasutullu eqqartorneqartoq, taamaattumik uanga naatsorsuutigisimavara aamma ukioq manna taanna sunniuteqarsinnaasut qinersisartunut. Imaakkami aamma qinersisartut amerliartortillugit taasiartorsimasut aamma politikerit isertut sinnigassartik amerlanerpaat taamaalillutik sinnersinnaanngortarpaat. Ila ikippallaartillugit qinersiartortut politikerit, assersuutigalugu ila 2002-kkunni 55 procentiinnaasimapput taamani ila. Imaappoq qinersisartut taakku 45 procentii nalorninarpoq kikkut taava sinnerlugit. Taakku kikkunnut sinnerneqarlutik aalajangiiffigineqartarput. Pissanganaqaaq taamaakkut ullumikkut qanoq inerneqassanersoq imaluunniit unnummut. Ila. Imaluunniit unnuaru. Ila aamma sivitsuuttuulaarsinnaasarami kisitsineq. Soorlu pingaartumik nikingasoqartillugu aamma maani Nuummi taamaalisoqarnikuuvoq. Sisimiuniluunnguatsiarpoq ila. Ila. Taamatut nikingasoqaraangat soorlu akueriinnarneqarsinnaanngillat nikingagaluartut imaluunniit qanoq. Tassami Radioavisimi oqaatigineqarunarpoq. Massakkut toqqaannartumik kisitsisit maanga apuuttalissasut. Imaluunniit akuerineqanngikkaluartulluunniit. Ilaat sumut sammiveqarnerluta. Paaserusullugu. Taavalu uani takusinnaasara naapertorlugu minnerpaamik arfineq-marluk taarsigassaapput. Qinigassanngorteqqinngitsut. Taavalu massakkut Inatsisartuni ilaasortaasut. Taavalu taakkua saniatigut aamma allanngortoqarnissaa naatsorsuutigisara. Jens Erik. Ilaanni kisitsisit sunniuteqarujussuarsinnaasarput. Eqqaamassavarput soorlu 2018-imi Siumullu IA-llu nikingassutigivaat 400, 500 sinnilaaginnarlugu missaannaanniipput. Taamaattumik kisitseqqissaarnermi taakkua imaassinnaavoq ila kukkulluni kisitsinermi taama ikitsigisut kisitsisit nassaarineqanngitsoorsimappata immaqaluunniit arlaatigut, taava nalornartorujussuanngussagaluarpoq kina parti sorleq isumaqatigiissiornermi siuttussatut inississanersoq. Ila pissanganaq. Kisitsisit kukkuneqarpata pingaartumik taama annikitsigisumik assigiinngissuteqartoqartillugu, kukkusumik ila isumaqatigiissutaasarami, soorunami taaneqarnerpaaq partiiq taanna pisinnaatitaaffeqarpoq siulliulluni isumaqatigiissioqqaasalluni partiinut misissueqqaasalluni. Kisianni taanna inatsisaanngikkaluarpoq, kisianni partiit akornanni taanna taasarpaat gentlemansaftale ilaa. Ja. Taamatut. Ileqquuvoq. Ja, kisianni aamma ileqquuvoq. Imaanngilaq taamaattoqaqqissaassasoq. Ilaa aamma piumagunik aamma allatut aaqqiisoqarsinnaagaluarpoq immaqa amerlanerussuteqartitsisinnaasut. Tamatta periarfissaavoq. Periarfissaavoq, aamma eqqaamanerlunngukkuma 80-ikkunni taanna taamani pisoqarnikuuvoq Atassutikkut amerlanerussuteqarlutik aallartikkaluartut kisianni taamani Siumukkut naalakkersuisunngortitsipput. Kuupik, ilassutissaqarpit? Tassa iluatsinngitsoortut isumaqatigiinniaraluarlutik. Taava allanik taarserneqartarput. Tassami taanna ila ileqqorissaarnermut tunngasoq. Annerpaanngortut siulliullutik naalakkersuisunngortitsinermut isumaqatigiinniassasut. Taavalu iluatsinngippata tullia taamaattarpoq. Atu Nuummut, Nuummullu uteqqilaariarta. Toorakkut oqallisereermata Sisimiunut attaveqassaagut, immaqa attaveqannginnitsinni Noah qassissaa tusagassiortuunermut qinersititsivit? Assut qassissaaniilernerput ilaannikkut ikerinnakkut qinersisoqartarnikuugama taamaattumik eqqaamaqqissaanngilakka 91-imiilli tassa naammassinermut kingorna malinnaajuarpunga. Kisianni aamma qanittunnguamik ilisimatinneqarpugut Nuup qinersiviani siuleriiaartut. Nungulluinnalerput, taasineq Nuummi naammassilluinnalerpoq, taamaasilluni tassa kisitsineq erniinnaralaannguaq Nuup qinersiviani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi aamma aallartittussaavoq. Aamma tassa Sisimiut piareerput qinersisitsisorlu aamma oqaloqatigissallugu suleqaterput Ole Petersen Sisimiuni piareersimavoq. Olekkut takanna. Aana, takusinnaavarput apersigassaa Olep. Aana, qinersititsisoq. Ole, tusaasinnaanerpaatigut. Ole, Sisimiunut. Aap, tusaalerpassi, aap. Tusaajunnaaraluarama. Aap, takanna. Tassa maani qinersisitsivimmi aqutsisoq oqaloqatigileraluarakku maanna uterfigeqqilaaginnassavara Carl Berthelsen. Ullumikkut silagissorsuuvoq. Inuppassuit takkupput, ullumikkut aamma kisitsisit maani saqqummiuttakkasi iikkami nivinngarlugit takuneqarsinnaatitasi. Taakkua allarnuitigilaarutsigit tassa maluginiarparput qinersiartortut kingullermik 2021-mi sanilliullugu massakkut ukioq manna amerlanerusut aamma taamaannguatsiarpoq. Taamaappoq. Kingullermik taasiinnaatitaasuni 69 procentit taasiartoramik ullumikkut 73,7 procentit taasiartorput. Ajunngitsorujussuuvoq, nuannaartorujussuuvoq taamaammat taama amerlatigisut taasiartormata. Tassa sila aamma pitsaaqqimmat taanna peqqutaaqataalluarsimasinnaavoq, kisianni illit malinnaaninni suna aamma peqqutaaqataasimasinnaava, soorlu oqaloqatigeqqaarakku taatsiarpat nunarsuatsinni pisut nunatta soqutigineqarnera aammalu nunatsinni assigiinngitsorpassuartigut oqallinnerit tamakkua ingerlanneqarsimapput. Tamakku oqartarnerat nipilersoqataasimassapput. Tassa naluara aamma issaq aallakaatitaat piviusulersaarut kuulti qaqortoq. Taanna patsisaaqataasimassinnaanersoq taavalu avataaninngaanniit aamma malinnaaffigineqarneq annertummat taanna patsisaaqataasinnaavaa. Aamma partiit allaanngivipput ukioq manna isumaqatigiinnerusut ataatsimoornissamillu oqariartuuteqarnerat naluara taanna aamma pisoqataasimassinnaanersoq. Ullumikkut isaasa uterfigeqqilaarutsigit qanoq maluginiarpigit, inuit qanoq ippat nuannaartut takusinnaavugut, ila nammineq oqaluttualernerulaarsinnaammat taannartaa. Tassa inuit amerlasoorpassuullugit takkuttarput, ikilisarput, nuannaartut, ingammillu aamma maluginiagassaavoq inuusuttut aatsaat taasut amerlasuut takkunnerat malunnartorujussuuvoq. Kaali, tassa tunuatunginni takusinnaavarput kisitsinissaq piareersarneqartoq nerrivik ilineqareersimapput. Oqaatigineqarsinnaava qassit missaanni kisitsineq maani naammassiumaarnersoq? Taanna oqaatigineqarsinnaaneq ajorpoq. Apeqqutaasarami kisitat assigiinnersut amigartoorutta ujaasisariaqassagatta, nikingasoorutta ujaasisariaqassagatta, neriuppunga taamaassanngitsoq. Kisianni massakkut nerrivinnut immikkoortigissavaat partiikkaarlugit, partiikkaariarlugit taava inuit ataasiakkaat taaguunneqarnerinut immikkoortigissavaat. Tassa oqaatigigaluarit qaqugu nalunaaqutaq missiliorlugu naammassisoqarsinnaanersoq. Nalunaaqutaq oqarutta aqqaneq. Taanna sioqqunneqarsinnaagunarpa? Neriuppunga, naluara. Pissanganartuaannarpoq taanna. Kisianni neriuppunga tamatuma missaanni naammasserissallugu. Paasinarpissaaq. Carl Berthelsen, qutsavigaatsigit. Taavalu studiamut uteqqissaagut. Tassa Sisimiuni qinersiartukaasimassaat 73 procent taasisinnaasuninngaanniit Sisimiuni taasiartukaasimapput, inupparparujussuit tassa aamma asuluunniimmi ila sila eqqorluarnermut taamaasilluni aamma qinersiartornissamut periarfissamik atorluarrapput. Taava tassa aamma unnuk manna sineriammut allanut attaveqartartussaagatta Sisimiut takutsiarpagut Qaqortuminngaanniit aamma takusaqartussaavoq, Qaqortumi takusaqareerpugut. Taava Uummannami ullumikkut qinersineq aamma malinnaaffigivarput, Uummannami pisut atu takusaqarfigeqqaalaariartigit. Ulloq marsip aqqarnat 2025 Uummannami sila pingasunik kiattoq Inatsisartunut qinersineq nalunaaqutaq qulaaluanut timersortarfiup katersortarfittaani ammarneqarpoq. Qinersinerup ammannginnerani qineqqusaartut ilaat ulapippoq piareersarluni. Unnuarlu anorlernikooqimmat nivinngartueqqittariaqalersimavoq. Tassa ippassaq una ikkussigaluaratta unnuaq anorersuartorsuugatta massakkut ikkussueqqilluta aallartittunga nutaanik allannguanik anillatsitseriarluta. Uummannami qinersinermi aqutsisuusup Frederik Fleischerip qinersineq ima ammarpaa. Ullumikkut marsip aqqarnat 2025 nalunaaqutaq qulaaluanngorpoq. Utaqqisiatsitut ullumikkut ulloq nallerpoq, tassa Inatsisartuni qinersivissaq. Ullormik tamanik ajunnginnerpaamik kissaappassi qinersilluarisi, taamaalilluni qinersineq ammarpoq. Qinersisut ilaat naapipparput. Regina qinersinissap tungaanut nalornisimagaluarpoq kina qinissanerlugu. Ulloq qinersivissaq iterluarfigisimavaa. Iterluarpunga uanga ila. Kisianni ippassaq tassa sunaana qinerniaranga kinaana uangalu qinersivoq ataaseq kisianni qinersivigisarlugu ila. Anilerama oqarpunga uanga qinersiniarpunga tassa. Uanga nammineq nuannarisannik qinersivigisartakkanik. Taamaalillunga krydsilerpara taanna. Nuannertarami aamma ila sila qanoq ikkaluarpalluunniit tassa utoqqakassanngortut anisaratta. Uppiilertarsu. Regina nuannaarpoq isummani eqqorlugu qinersigami. Taamaammat nuannaarpunga. Jumeqqaani uanga issiallunga. Qinersivimmi aqutsisoq Frederik isumaqarpoq ullormut qinersivimmi sila unammillernalaartoq. Ullumikkumut sila unammillernalaarsimavoq ingammik unnuaq ullaaq iteratta pissangasarput immaqa aqqusineq tassaagami taanna angallannermut qinersiartortunullu immaqa unamminarnerpaaq. Kisianni malugisinnaasama malillunga inuit nuannaarlutik isertarput erinigisartik ornillugu tassa kiffaanngissuseqarlutik aalajangeeqataaffissartik. Qinersivimmi naapitarput Iisaaq nuannaarluni ulloq pissanganartoq aallarnerpaa. Nuannaarpunga pissangallunga taavalu aamma qilanaarlunga unnummut qinersinerup naammassinerata takunissaanut. Qinersisartoq Iista aatsaat taama aalajangersimatigaluni qinersiniarpoq. Qinersinissamut pingaartippara qinerseqataasussaagama qinigasseqarlunga imaattorakku. Tassami aalajangersimasumik aatsaat taama qinigasseqarlunga misigisimallunga nuannaarlunga qilanaarlunga qinersissuunga nuannersorujuuvoq. John isumaqarpoq maannakkut qinersinermi allannguisoqarnissaa ilimagalugu. Nammineerlunga uanga naatsorsuisinnaanera naapertorlugu allannguisoqarnissaa ilimagivara. Innuttaasut imaattoq qisuariaataat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit malugisinnaavara allanngoriartoqarsinnaasoq. Uummannarmiut qinersiartukaasut aamma alutornarluinnarput. Kisianni tassa unnuaq Uummannarmiut assarnaarsimarpasikkamik tassa ukiup taamaasinerani Uummannap sullua sikkorissuusartoq assitigut takutsiarparput. Umiatsiamik angalaarfissaannarsuuvoq. Aamma maannakkut Uummannamut toqqaannartumik attaveqartussaavugut, Nuunu. Aap. Uummannamiiginnassuugut tassa Aana, jap. Uummannami qinersivimmi aqutsisoq Frederik Fleischer. Hallo. Hallo. Ulloq qinersivik qanoq ingerlava? Tassa ulloq utaqqisarput massakkut naammassivoq, inuit nuannaarlutik qinersiartukaasimanerat oqataaffigilluarlugu ulloq naallugu taamatut naatsumik oqaatigisinnaavara ajunngitsumik naammassivoq, ajunngitsumik ingerlasimavoq. Frederik Fleischer, qinersisartut amerlaneruneri malugivik? Uummannami, Uummannaannarmi qinersisartut 1012-upput, tassani 68,77 qinersiartorsimapput, aap malugivara. Tassuunakkut qinersiartukaasimapput, ullup isumaa tassani kiffaanngissuseqarfigisartik takutikkiartorlugu. Siuliani nalivara kisitsisit nalunnginnerutit, kisianni amerlanerippat? Taanna nalorninartilaarpara aatsaat siullermeerluni tassuunakkut taamatut aqutsisoqataaffigalugu peqataaffigigakku taanna akisinnaanngikkallarpara, kisianni qujamasuutigaara affaa sinningaatsiarlugit taamatut taasiartorsimanera uaguulluni aamma qujamasunnarpoq. Frederik, qaqugumita Uummannamiit qinersinermi inernerit takusinnaassavagut? Tassa takusinnaasavut malillugit, suleqataasut kisitsisit aallartilluareerput, ingerlallualereerpugut. Taamaattumik toqqaannartumik massakkut oqaatigisinnaanngikkallarpara qaqugorpiaq naammassissalluta, kisianni isumalluarpugut. Frederik Fleischer, qujanaq Uummannamut toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagassi. Maannalu, maannalu Nuummut timersortarfimmut attaveqassaagut, suleqaterput Maria takanna. Maria aajuna. Tassa aatsaannguaqqissaaq qinersinermi aqutsisoq Pia Mølgaard Lennartip qinersineq matujartorlugu qinersivimmut iseriartorpoq. Taamaalinngitsiarnermini maani isersimasut tamarmik apereqqaarpai suli qinersisussaqanngitsoq, taamaanngimmat qinersisarfimmut iserpoq. Qinersisarfimmi isertoq malinnaaffigilaariarlugu apersulaassavarput. Freestyle. Inatsisartunut qinersineq 2025. Ullaap tungaa qulaaluani ammartoq. Matoqqammerpat, qanoq ippit? Nuann. Qinersineq ullaaraanni qanoq ingerlava? Ajunngeqaaq, soorunami inuit qutsavissaqarfigivagut naammagittagaarmata, manna inersuaq ulikkaavissuinnaavikkami, ilaatigut siuleriit, sanileriit pingasunngortarlugillu ingerlannikuugatsigit. Qujassutissaqarpugut annertuumik innuttaasunut naammagittarnerani. Arlaatigut immikkut maluginiagaqarpit ullormut pisunut? Ja. Massakkut aamma takusinnaasassitut aviisiliortorpassuit malinnaapput maani matusinermi. Taakkua immikkuullarequtaapput kisianni aamma inuppassuit maanga isaanerat taaserusussuseqarlutik peqataanera ullormi nuannersumi. Taanna nuanneqaaq. Nuummi ullumikkut qassit qinersippat? Taanna suli paasinngilarput, tassa massakkut kisitsinialerpugut. Stemmeprocenti paaserusullutigu. Massakkut uanga taasereernermi aatsaat kisinnialerparput taannartarpiaa. Sulilluarisi. Qujanaq. Maanngaanniit studiamut uteqqissaagut. Mariamut qujavugut. Noah. Nalunaaqutaq akunnerata affangajaan tassa qinersiviit nalinginnaasumik nalunaaqutaq arfineq-pingasunut matusarput. Kisianni taava siuleriiaartuniittoqarpat taakkua naammassinissaannut utaqqeqqaartoqartarmat tassa ullumikkut Nuup qinersivia ima ornigarneqartigivoq allaat nalunaaqutaq akunnerata affaanik sivitsuisoqarnikuulluni. Aap, tassa suleqaterput alla Kaapa Olsen aamma attaveqarfigissavarput. Kaapa, Nuup suaniippit? Tassa massakkut Nuup illoqarfiata ilaani qinngutsinniippugut. Maani qullikkut ataatsimoorput, tassa maani takusinnaavasi maani inoqarpoq. Una qulleq parti nutaarujussuuvoq. Siulittaasuat maani nikorfaqatigissavarput. Carl Ingemann, tassa qulleq nutaarujussuuvoq. Qanoq ullumikkut ippit? Tassa nutaalioriarluta pissanganartorujussuarmik isumaqarpunga qineqqusaarnerpullu qinersinerlu ingerlasoq. Assut pissangavugut ikikkaluarluta illoqarfiit arlallit qulleqarfiusut ilaatigullu qulleqarfiunngitsut nivinngaasartut qullerup nalunaaqutaanik taamaalilluta isumaqarpunga siuariartornerput, siuaraakkiartornerpullu assut erseqqarissoq. Tassa uani sinerissami ilaatigut aamma 16 qineqqusaartitaqarpugut, siullermik taakku tusagaqarfigaagit? Naamik suli taakku, tassami ullormut attaveqatigiittuarpugut aamma qanittunnguakkut aamma attaveqatigiippugut. Tassa uattulli tamarmik pissamaarnikuullutik assut pissangapput. Ullormi uani suna qilanaarinerpaanikuuiuk? Tassa qineqqusaaqqaarpunga uanga aatsaat, taavalu aatsaat aamma tamakkununnga akuullunga. Nutaaliorlutalu piareersarneq sivikinngitsoq pisariusoq. Ullormut atugassarput qinersinermut assut angumeralugulu assut nuannisarpugut. Sinerissami aamma qineqqusaaqatisi nuannappaat? Suu, Sisimiuniittut ilimanarluinnarput nuannatissasut raajamigooq. Nipilersortulerlugit tassa taakkua immaqa. Taakkua pinerpaajussapput uagut maani Nuummi eqqissilluta pissaagut. Tassa unnuup sinnera qanoq maani atussuisiuk? Tassa aamma ilagut nipilersortaramik, nipilersoriorlutillu pissangalluta unnussiorujussuussaagut. Qitsatissuisi? Tassa taamaattoqariaannarpoq arnarpassuit maaniimmata. Yes, qullermi siulittaasoq Carl Ingemann, qujanarujussuaq. Uangalu maanngaanniit qujanaq. Massakkut aamma studiumut uteqqissuugut, maanngaanniit qujagallarpugut. Suu, tassa takuarput Karl Ingemannip apersorneqarnerani Sisimiormiut Nuummiuniinngooq pinerussaajunnarsippput, aalisarnermut tunngasorujussuarmik parti pilersinneqaqqammersoq sammisalik, aalisarnermut sammisorujussuarmik sammisalik raajaminngooq taakku nuannapput. Yes. Qinersingaarnerput immaqa amerlasuujusugut eqqaamasimassavarput. Qinersineruni siulleq, tassa puujukkiinnartartoq. Inuusuttunnguit Qaqortumiitit pingasut qinersingaartut atagu taakkununnga tunngassiteqartut ilanngutassiaq takulaariartigit. Campus Kujallermi ilinniartut ullumikkut siullerpaamik qinersisussat ikinngillat. Qinersisoqarnissaanut sapaatip akunnera sioqqullugu qanoq isumaqarnersut paaserusullugu apersorneqaqqaarput. Siullerpaamik qinersisussaalluni qanormi misiginarpa? Pissanganarpoq, eqqumiilaarpoq, paatsiornalaarporlu. Nuanneqaaq. Ingammik aamma misigisassinnik amerlanerusumik misigilluni angajoqqaakka nalinginnarmik pisartagaat ilaqutakkallu. Iserfigillugu pissangassutigeqaara. Qilanaarnaqaaq. Kiisami sunneeqataasinnaanngornikuulluni, qinersisinnaanngornikuulluni assut pissanganarpoq. Ilaqutaasa qinertagaat arlaatigut qinernissaanut sunniuteqassava? Immaqa soorunami oqarsinnaavunga peroriartornermi sunniuteqarfiginikuugaannga suna pingaartinnerigikka taavalu suna anguniarnerikka. Kisianni isumaqarpunga uanga nammineq isumakka atissagakka. Nalunngilara amerlasuukuluit imaattoq uanga ilaquttama IA qinertarami taava aamma IA qinissara. Uanga taamaaniinngilaq, uanga uannut tulluartoq qinissavara taama oqassaanga. Ilimaginngilara. Soorunami tusaasuakka qanoq eqqarsarnertut. Allanut perspektivinik piniarlunga. Kisianni uanga qinersinermi pillugu uanga imminut perusutai isumaqatigisai pissavara imminut aalajangerlugu. Arlaatigut sunniuteqarsinnaavoq, uagutsinnut ataatagalu politikki eqqartortukuluusaratsigit. Kisianni aamma uanga isumaqarpunga imminut isumakka ilisimaffigigakku, nalunnginnakku qanoq isumaqarnerlunga, ilaatigut isumaqatiginngilaarsinnaagatta. Tassuunaatigut eqqarsarpunga immaqa taama annertutigisumik sunniuteqarnavianngitsoq. Sapaatip akunnera sioqqullugu kina qinissanerlugu nalunngereerpaat? Nalunngilara kina qinissanerlugu, parti suna qinissanerlugu, taamaallaat kina partiip iluani. Maannakkut naluara. Misissoqqinnerusukkakka paasisaqarnerullugu una qanoq eqqarsaateqarnertut imaluunniit allat qanoq eqqarsaateqarnertut. Uanga imminut perusutani misissoqqaarusukkakku aalajangiininni. Kina qinissanerlugu tassa aalajangiuttariikannernikuuara piffissaq kingullertigut tamakku valgkampi ingerlanneqarnerani malinnaalluarnikuugama, tassa soorlu aalajangikannernikuusunga parti sorleq taava qineqqusaartoq sorleq qinissanerlugu. Ullumi ulloq martsip aqqarngat ulloq qinersiffik. Qinerserngaareersut ullup qeqqarnerminni qinersiartukaapput. Siullermik oqaluunerannit qinissamaagartik qinernerpaat. Qinigaaq qinerpara, kingullermik apersorama isuma allanngornikuunnginnama suli taakku illersuakka illersorpakka. Tassa qinerusunnikuusai qinernikuuara, immaqa kingullermik oqaluukkattali malinnaanerunikuullunga, tassa isumaqatigiartuaaginnarnikuuakka, tassa qinerusutai taamaatiinnarpara. Qinerusutai qinerpara. Malinnaaffigilaarnikuuakka kisianni assorsuunngitsoq. Kisianni nassaarpunga uanga assut isumakkanik malinnittut. Taava isumaqavippunga ajunngivissumik ingerlassasoq. Kisianni soorunami aamma qununalaarpoq oqassassat arlaannik iliuuseqassasoq kisianni iliuuseqanngitsoorlutik. Kisianni upperiora ingerlalluassasoq. Qanormita qinersinikuunertik pingaartigitippaat? Pingaaruteqartorujussuuvoq qinersisarpugut allannguineq anguniarlugu. Maannakkut namminernissannik anguniarneqarpoq, taanna uanga aamma soorunami maani innuttaasutut angorusuppara kisianni qanoq oqassappat. Anguneqarnavianngilaq allannguisoqanngikkuni. qinersigaangatta allanngorisinnaavugut inuttut uagut nunarput sunniuteqarfigisinnaavarput. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq qinersinissaanut. Uanga misigivunga qinersinissaq pingaaruteqartukuluusoq. Sapaatip akunneri kingulliit tassa malinnaarujoornikuullunga, assut paasiartulernikuuara nunatsinni qanoq pingaartiginersoq imaattoq. Inuit tamarmik qinersinissaat, qinersisinnaasut tamarmik qinersinissaat sunneeqataanissamut, nunarput qanoq siunissami ingerlalernissaanut aalajangeeqataaniassagatta. Misigivunga pingaartorujussuaq pissutigalugu maannakkut oqaluppugut Kalaallit Nunaat siunissaanut, kina Kalaallit Nunaat aqussanera. Taava isumaqarpunga pingaartorujussuusoq malinnaaffigilluariarlugit qinersineq imminut qinerusutanik qinissalluni. Inuusuttut qinersisarnerat qanormita Kalaallit Nunaata siunissaanut pingaaruteqartigitippaat? Taaqissuaq aatsaat oqaatigisakka pingaaruteqartorujussuuvoq qinersinngikkitta allannguisoqarnavianngimmat. Uanga isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq, soorlu massakkut 18-ileereernermi qinersisalerunik. Tassami 2030 nalaani ukioqaruni misilittagaqarluarneruniassammata, taava ullutsinni tamakku qineqqusaaqattut qinersisartut utoqqalippata uagut nunarput ingerlateqqissinnaaniassagatsigu. Taava pingaaruteqartippara massakkut qinersisalernissaq aallartissallugu. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Uanga isumaqarpunga maannakkut aamma inuusuttorput uaguttut ilitillit malinnaariarlutik taava qinersinerit pingaarutimik aqussallugu. Iluamik pissallugu. Ilanngutassiamik takusaqaraara maanna aamma oqaloqatigineqartut ilaat maanna toqqaannartumik oqaloqatigissavarput. Noah Kielsen maannakkut Qaqortumut toqqaannartumik attaveqarfigivarput. Noah, qinersinneqarninni pilluakuttoorit. Aappanarussaaq. Ulloq una, ulloq una ilinnut qanormita pingaaruteqartigiva? Uannut pingaaruteqartorujussuuvoq qinersineq siulleq misilillugu. Uanga isumaqarpunga ilanngunnissaa aamma kiisami piffissaq tikippoq. Inersimasunngorneq piloornikuulluni pikkunaqaaq. Aap. Tassa ila angajoqqaatit allallu inersimasut qinersisartut illit siornatigut takusarnikuugakkit qinersilluni misigisaq qanoq ippa? Aamma pissanganartorujussuuvoq. Ingammik aamma imatut malinnaarujussuarnikuunani kisianni angajoqqaat isiginnaartarnikuugaat takillugu. Maannakkut taava imminut misilillugu aamma nuannertorujussuuvoq. Pissanganarujussuarnikuuvoq aamma toqqaanissaq. Aap. Qilanaarsimavit qinersinneqarnissannut? Ja, qilanaarsimaqaanga. Aap. Taava taamatut qinersinneqartussanngoravit kina imaluunniit partii suna qinernissaanut nalornisimavit imaluunniit aalajangiaarpit? Aallaqqaataani nalunalaarpoq. Imaat tusaarusukkakka partiit tamarmik isumaat. Aamma Kalaallit Nunaat siuaqqinnissaa qanoq ilerusunnertut. Aallaqqaataani taava ingerlaannaq toqqaannaarusunnginnama tusarnaaqarusukkakka suna qanoq allanngortinniarlugu pinera. Aap. Taava aallaqqaataani nalunalaarpoq kisianni nassaarpunga. Aap. Illit soorlu qinersisartutut, qinersinneqartutut apeqqutit suut akissutissarsinissaat pingaartissimavigit? Tusaaqqissinnaavara? Aap. Suut illit pingaartillugit qinersivit soorlu qanoq toqqaavit suut pingaartinnerullugit? Uanga pingaartissimanerpaavara qanormaa. Kalaallit Nunaat siumut ingerlaqqinnissaa. Aamma una aamma namminersortutut ingerlariaqqinnissarput tunngaviillugu. Aap. Aamma piffissami kingullermi ila nunarsuarmi nutaarsiassaqartitsivinniit nunarput nunarsuarmioqatitsinniit isiginiarneqartupilorujussuuvoq. Trumpillumi aamma piffissami kingullermi nunarput assut pileringerpalullugu. Tamanna qinersinissarnut arlaatigut sunniussimava? Imatorujussuunngitsoq. Una maannakkut nunat allamik pigamik, soorunami aamma nunatsinni maannakkut pigamik, kisianni misigivunga maannakkut qinersinerit nunatsinniinnerusumik pissasoq. Tamakku taava nunat allaat maannakkut eqqarsaatigivallaarnagit. Kisianni maannakkut imminut nunarput maannakkut eqqarsaatigilluarlugu qanoq ingerlaqqissanertugut. Aa. Taava ullumi ulloq qinersivik uterfigeqqilaariarutsigu inuusuttoqatitit qanoq Qaqortumi qinersiartukaanerlutik? Ja, tassa tamattaalluta GU-mi anitsiarnitsinni tamatta ammukarpugut qinersiartorluta. Tamangajatta ataatsimut ammukarpugut ilagiilluta. Aa. Taava tassa ullumi ulloq qinersivik Qaqortumi ulluinnarni inuunissinnut allagartat allallu aamma pisimmaqaat aallaavigalugit qinersineq ullumikkut Qaqortumi malunnaqaa? Ja, malunnartorujussuuvoq. Maannakkut aqqutaanermut takusinnaavarput qullinnik ikkussimasut kikkut toqqarsinnaanerlugit, kikkut qineqqusaarnertut. Aamma ingammik atuarfik ungasinngisaanni qanormaa qinersineq pigami. Taava meeqqat pisiniarneranni aamma ingammik qanittunnguullutik takusinnaagami sponsoreerit tamaasa qineqqusaartut qineqqullutik. Aa. Atii, Noah Kielsen, qujanarujussuaq maanna attavigisinnaagatsigu aamma unnuk naalluakuttoriuk pissangaqataalluarisilu. Aappi, qujanaq, qujanaq illillu, qujanaq. Ajunngilaq. Takusinnaagami. Suu. Aap. Maanna aamma immikkut ilissi Masilinna apersuisumut uteqqissaagut, soorlu takanna. Ja, tassa inuusuttut qinerserneqartut uagut aamma aatsaannguaq eqqartutsiarpagut, soorlu ullumi aamma nammineq qinersivimmiikkatta tamatta immikkut soorunami, kisianni maluginiagarput tassaavoq inuusuttorpassuit aamma soqutiginnillutik takkuttut. Ila. Jens Erik. Aap, taamaappoq. Malunnartorujussuuvoq ukiuni makkunani inuusuttut assorujussuaq aamma politikkimik malinnaalernikuusut. Aamma tupinnanngilaq kisianni ilinniarfinni, YouTubekkunni, internettikkunni malinnaasorujorujussuugamik. Taassuma saniatigut GU-rtartut amerlatsikkiartorput. Ingerlaqqittartullu ilisimatusarfinnut aamma amerlatsikkiartortorujussuullutik. Taamaattumik inuiaqatigiinni malinnaasut malunnarpoq. Immaqa uagut inuusunnitsinninngaanniit annertunerusumik malinnaalernikuuppulluunniit. Aamma akisussaaffimmi tiguseqataarusuttut annertupput. Kuupik aamma illit isumaqataallutit soorlu tassami, annaasut. Inuusuttut sunniuteqarsinnaapput qinersinerup qanoq ingerlanerani. Aamma partiit ilaa, soorlu oqariartuutaat inuusuttunut tunngasut. Soorlu Inuit Ataqatigiit siornatigut inuusuttut partiiatut taaneqartarput. Massakkut utoqqasaat immaqa partiiatut taaneqarsinnaasut imaluunniit suli, qanoq oqassagunga, utoqqartaqarnerullutik, taamannak partiit assigiinngitsut inuusuttunut pilerinarnersut peqqutaasorujussuusinnaavoq. Naammassinerani. Taava namminersulivinnissamut tunngasoq aamma apeqqutaasinnaalluni uanga. Taanna tikeriarakku soorlu ingammik pingaartumik qaammatini kingullerni assut eqqartorneqarpoq aamma taanna ippassaani unnukkut maaniikkassi eqqartugarput tassaavoq Donald Trump USA præsidentia, præsidentinngoqqammersoq januaarimi. Taanna sunniuteqarsimangaatsiarunarpoq, inuusuttunut. Soqutiginnilernerannut immaqa. Tassami. Kuupik. Uanga imaassorivara nunani allaninngaanneersut aamma danskit tusagassiortut tassaasut taassuminnga eqqartuisut. Maani nunatsinni qinersisartut annertunerusumik tamanna eqqartunngilaat. Aamma arlaleriarujussuarta tusaavarput taanna ilaa ulluinnarni atukkat taakkua soqutiginarnerusut qanittut, taavalu Trumpi ippassaanngikkuni ippassaanik pisoorsuanngussuunngooq. Naluara taanna sunniuteqarumaarnersoq. Takussavarput unnuk ingerlanerani. Jens. Aap, inuusuttut, ila inuiaqatigiit malinnaartornermut taavalu meeqqat inuusuttullu inersimasunut tatiginnittarnerat meeraanermi aallartittarpoq. Taava ingerlaqqikkaangama atuarfimmi kammattaartorneq, isummanik nutaanik nassaartorneq, taava ingerlaqqikkaangama suli tassani maani 14-15 missaani ukioqarlutik inissittarpaat, amerlanerpaat inuunermi sinnermi, sinneranut isummerfissartik. Taava uniffissartik. Taamaattumik inuusuttut tupinnarneq ajorpoq. Ukiuni makkunani social mediakkut annertoorujussuarmik inuusuttut ingerlatsipput. Social mediallaqqissut aamma taakkuusarput qinersinerni aamma qinerneqarluartartut. Eqqaamavarput kingullermi ila Aslak Jensen taanna qinerneqarluartorujussuuvoq, siullerpaamik qinigassanngortikkaluarluni ullut tamangajaasa social mediakkut takusarparput qineqqusaarnerup nalaani taamani. Trump sunniuteqarsimasinnaanersoq, taamaalluarsinnaavoq inuusuttut siunissartik aamma eqqarsaatigisartorujussuugaat, ila inuusuttortaqarpugut uagutsinnit ullut tamangajaasa siunissartik ernumasut. Trump ernumatitsimasinnaavoq. Kisianni aamma imaassinnaavoq aningaasat tusarlugit illuatungaani aamma soqutiginnilersitsisut. Kisianni inuusuttut tusakkaminnut sunnertittarput. Inersimasullu partiitoqqanut taakku aalajaanerusarlutik qinersisartut. Inissereersimasaramik eqqarsartaasumik isummertaasumikkut siusinnerusukkut. Kisianni ullumi soorlu nammineq misigisarput aallaavigalugu inuusuttut amerlaqisut soorlu peqataasut ila taanna. Aappi. Malunnarpoq Kuupik. Tassami inuusuttuunitsinni ila allannguerusunneq piginerusarparput. Taavalu utoqqaliartornitsinni immaqa soorlu eqqarsarneq imatut iliorutta taava kingunissaat suussappat tamakkua ilanngullugit taava eqqarsalersarpugut. Taavalu immaqa Jens Erik oqarneratuut ataavartumik inissinnissarput taanna pilerinarnerulersittarlugu. Kisianni Trump eqqartoraanni aamma uanga naluara qanoq sunniuteqarumaarnersoq. Illuatungaanut aamma sunniuteqarsinnaagami ila nipangerit sianiit taava Trumpilerinngitsunut taava nuullutik. Imaluunniit illuatungaani Trumpilerisut tassami qanoq oqassagunga. Sunniutaa nalunartorujussuartut uanga isigivara. Jens Erik. Tassa ilumoorpoq, sunniutaa nalunartorujussuuvoq, ippassaanikkut oqaatigereerpara nunatsinni sanngeerutit ilagivaat qinersisartunik misissuineq annikitsuararsuarmik pisarami, ukiuni kingullerni nunatsinni maani nammineq imminermi misissuinerit taakkua ingerlanngillat. Misissuinerit Sermitsiap taakkua ingerlassimasai Danmarkiminngaanniit ingerlanneqarput. Ila. Taamaattumik aamma qanoq ilillutik qinersisartunik isummanik misissuisarnerit aallarteqqissanerippat taanna isumaqarpunga eqqarsaatigeqqissallugu pingaaruteqartorujussuusoq. Tassunga killilaariarluta maanna Nuummut utissaagut. Immikkut ilisimasallit oqaloqatigereeratsigit maanna Qaqortumut taama toqqaannartumik attaveqaqqippugut, suleqaterput Jørgen Simeonsen Taqqava piareersimavoq. Jørgen, maannakkut sumiippisi ila? Ja, tassa massakkut partiit unnussiuarfiata ilaaniippugut, tassa Qaqortup illoqarfiata qeqqani. Tassa manna isersimaffipput ateqarpoq Café Bar Pluto. Tassaniippullu Siumukkormiorpaaluit 30 missaat maani unnussiorlualereersimapput, taava oqaloqatigilaartuarput siulittaasuat Angerla Kielsen Olsen. Ja, Angerla, qanoq ippisi? Tassa ajunngitsorujussuuvugut, aatsaat tassa unnuaq aallartilerpoq, aatsaat inuit isaallattaalerput. Ilimanarpoq suli amerlanerit isaassasut. Ullormut qanoq misigisaqarpit illit qinersivimmi? Tassa ullormut, ullumi katersortarfiup eqqaaniikkama qinersiviup eqqaani assorujussuaq malugivara inuiassut amerlasut ukiut siuliit eqqaassagaanni, ilimagivara amerlanerujussuit ullumikkut qinersiartortut. Aamma malunnarpoq inuusuttorpassuit massakkut soqutiginnillutik takananeerrattut. Inuit nuannaarput aamma upernaartornera maani Kujataani malunnartumik malunnarsilerami. Qanormi, illit qanoq isumaqarpit qinersinermut ukioq manna sunaana taama pingaaruteqartigisoq? Ukua massakkut eqqaanngitsoorsinnaanngilagut, avataaniit immaqa oqaraanni sunniiniat, immaqaluunniit nunat pissaanilissuit, taakkua eqqartorneqartut, aalassatsitsingaatsiartut, ukiut nutaaminngaanniit iterniariartugut aalassatsitsingaatsiartut assorujussuaq taakkua eqqarsarnarput. Taamaakkami una qinersineq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq nunatsinni, immaqa oqaraanni piffissaq nutaaliaanerusoq. Taavalu aamma inuusuttut eqqarsartariaasiit nutaaliaanerusoq. Taamaammat tassa ukiuni kingullerni inuusuttut ilinniagallit amerliartuinnartut nalunngilagut. Taamaakkami aamma qinersisartut aamma inuusuttut isumaat allanngoriartortut malunnarput. Qanormi Kujataani siumut angusaqarnissaanut naatsorsuuteqarpit? Tassa soorunalimi isumalluarpugut. Aamma Kujataata ineriartoqqinnissaa assorujussuaq uagut kujataarmiuusugut pingaartikkatsigu. Taamaammat sassartut neriunartorujussuupput aamma qineqqusaaramik taakkua sassarluartaarnerit ersarittorujussuugamik taamaakkami neriunarpoq kujataarmiut qinersilluarsimassasut aamma kujataarmiuninngaanniit. Qanormi soorlu arlaannik maluginiagaqarpit soorlu tupaallannarisoq arlaannik soorlu qineqqusaarnerit nalaani qanoq ippa? Tassa malunnartumik ukua Siumukkut qineqqusaartitaat eqqaassagaanni malunnartumik misilittagaqartuujupput. Taamaakkamilu aamma isumalluarnartorujussuupput, qanoq pissanganarlugu qanoq qinerneqartigissanersut. Soorunalimi taakku qinersisartut apeqqutaapput qanoq qinerserusussuseqarnersut. Kisianni tassa ataatsimut eqqaassagaanni qineqqusaartuutigut aamma ajukkunnanngilluinnartut maaniikkami Qaqortumi. Aamma Kujataani Nanortalimmi Narsamilu. Taamaakkami tupaallannartortaqarput, ja, aamma misilittagai tunuliaqutaalu eqqarsaatigalugit isumalluarnartorujussuupput. Ja, tassa nalunaaqutaq imalilaaginnarpoq manna Café Bar Pluto inoqarlualaalereersimavoq, unnuk sussamaarpisi? Tassa taamaappoq, inoqarlualaalereerpoq, aatsaat arfineq-pingasunut ammarpugut. Tassa ulikkaangajalereerpoq kisianni aamma qulaat suli inissaqarpoq. Marlunnik manna paareqarami. Nipilersortoqartassaaq, erinarsoqatigiittassuugut. Tassa tamarmik ammapput. Maanngaanniaritsi. Maanngaanniaritsi. Yes, taamaalilluta Siumup Qaqortup siulittaasuat Angerla Kielsen Olsen maani Qaqortuminngaanniit taamatut apersoreeratsigit, qujanaq. Ja, ilumut ilissilu qujanaq takkassi. Qaqortumi Siumukkut katerissiffiginnginngaanniit takusaqareeratta aamma unnuup ingerlanerani soorunami sineriammut toqqaannartumik attaveqallattaanerput ingerlakkumaarparput. Maanna aamma ilanngutassiamik takusaqaqqaalaarallassaagut Sisimiuni pisut aamma ullup ingerlanerani Sisimiuni qanoq pisoqarsimanersoq maanna takusaqarfigeqqaalaarallassagatsigu. Magdalena Lennertimik ateqarpunga. 81-inik ukioqarpunga. Maani Sisimiormiulernikuuvunga 57-iminngaanniit, tassami siullermik Uummannaarsummiunnikuugatta. Apersortikkama imminut pilersornissaa eqqarsaatigalugu maanga nuunnikuugama. Nuunnikuugama uanga angajoqqaanni siulliullugu. Kiserngoorunnera pissutigalugu utoqqaat pisinnaanerusoq inaanut nuunnikuuvunga. Ullaap tungaani nalunaaqutaq qulinnguinnartoq Magdalena Lennerti qinersiartorluni Taseralimmukarpoq. Qinersinerit tamaasa qinersiartortuaannarpunga. Ileqqoraara pingaartittarpara qinersinissaq. Tassa inatsisit malillugit ingerlasussaagatta allatulernartumik. Malinnaanissaq pingaartorujussuuvoq, ila taamaammat tusarnaartarpagut ila kikkut qanoq oqartut ila. Taamatut. Aamma uanga massakkut ingerlaneq ila ukiut kingullerni ajorinngilluinnarpara. Uanga taama isumaqarpunga ila inuimmi tamatta assigiinngitsunik eqqarsartaaseqaratta taama isumaqartuaannarpunga. Malinnaasorujussuusarpunga. Malinnaallunga nuannarivara. Fjernsyni taamaallaat takusarparput ila aamma orniguffiusinnaasuni aamma qineqqusaartarneq aamma maqaasinerami. Radiu maqaasinikuugaluarakku ila fjernsyni imatut pinngikkallarmat radiukkut ila sulirujoorutigalugit tusarnaarlugit iluarnermik. Fjernsynikkoortalerami aamma tusarnaartarpakka aamma malittarisarpakka. Ukioqqortusilluni utoqqaligaluarlunilu inuiaqatigiit ingerlaasigannut aqunneqarnerannullu soqutiginnittuugami Inatsisartuni qineqqusaartitsinerit malinnaavigilluarsimallugit Mattaliina oqarpoq maluginiagaqarlunili aamma oqaatigalugu. Qineqqusaarneq massakkut ila allaasorujussuugami imaat maluginiagaqarpunga ila namminersulerusunit taanna ila tuaviorpallaaq uanga aappaatigut oqartippakka ila tassanngaannarsuaq namminiilivinniartut. Eqqarsaateqartartorujussuuvunga soorlu ila napparsimalersut suliaritikkiartortarput Danmarkimut ila akiliinnguarnatik tamakku eqqarsaatigalugit ilinniaqqikkusutut Danmarkiliartarput aamma ila qaffasinnerusunik. Inuusuttuarannguimmi aamma efterskoleriarlutik. Utoqqarnut tunngasut eqqartorneqartorujussuupput, meeqqanut tunngasut eqqartorneqartorujussuupput ila tamakkua. Inuuniarnermut tunngasut. Tamakku malittarisarpakka. Nunatsinni utoqqartatsinnut atugassarititaasut Mattaliinap qanoq iginerai naggataatigut apeqqutigaarput. Uanga takuuk kinguaqqarpallaanngitsuugama massakkut ila ingerlanera uanni oqimaatsuunnginnami qujanartumik. Kinguaarpassuaqannginnama ila kinguakka aamma kinguaarpassuaqannginnamik. Uanga tassa eqqissillunga taamatut inuunera nuannariinnarpara massakkut tassami. Ajornartorsiorpallaartuunnanga pigama. Aammami inuup nammineq inooriaasia apeqqutaasarunarami ila aamma. Sisimiuniit ilanngutassiamik takusaqareeratta studiatsinnut uteqqippugut, maannalu pulaartoqarpugut. Ilissi tassa Kaj Kleist aamma Aqqaluk Lynge. Qinersinersuaritigineqarmalli kakkaak. Ulapinnikuuvusi ilaa? Ilaa. Aatsaat uanga inuuleramali taama annertutigisumik avataaninngaanniit attaveqarfigineqarpoq tupinnaannaq. Kisianni aamma tassa una avataaninngaanniit paaserusukkamikku ila Kalaallit Nunaanni Danmarkiminngaanniit avissaalivittoq ila taannaannaq aamma sammineqarnermi aamma avataani taamaattumik tamakkua toqqissisarniarsimavakka aamma pingaaruteqarmat avataaninngaanniit tutsiuttut kalaallit illuinnaasiunnginnattu ila kisiannili massakkut ajornartorsiutit qeqqaniilluta sissueqqaqqissaarluta aamma nunatta avataanut oqaaseqartarnissaq aamma pingaarami. Aamma politikerit ila demokratiip pingaartitaraa tassalu tusagassiorfiit namminersortut aammalu kukkunersiuisinnaasut aammalu politikerinut aamma oqarsinnaasut naamik una eqqunngilaq. Taamaattoqanngilagut Facebooki suna tamarmi ulikkaavippoq, taamaattunik taamaattumik aarleqqutingaara taanna ila eqqunngitsunik qanoq annertutigisumik saqqummiisoqarsinnaanera tusagassiortuninngaanniit uparuarneqaratik kisianni ippassaq uparuarneqarlattaasut malugigakku assut taanna iluaraara. Tassami ila una qinersineq imaannaanngitsorsuuvoq nunatsinnut. Kisianni aamma avataani tusarliunnissaa inernerata qanoq ittuunissaa taanna soorunami apeqqutit pingaarnersaraa. Kaj Kleist, Namminersornerullutik Oqartussani tassa ukiorpassuarni pisortatut aamma sulinikuuvutit. Unalu qinersineq aamma suaariteqarmalli aamma ulapipputit, qanoq issimava? Tassa siullermik oqaatigissavara, takanani suligallarama aamma qinersinermi valgnævnimi siulittaasuugama. Tassa ukiorpaalussuarni aamma Valgnævnimi siulittaasuusimavunga. Nuna tamakkerlugu qinersinermi. Tamakkua tamarmik peqqissaartumik ingerlannissaat ingerlassimavagut. Kisianni ukiuni kingullerni paasinarsiartorpoq aamma inuttassaaleqinerup kingunerisaanik, soorlu Aqqaluup oqaatigisai ilaatigut kukkusumik ilaatigut oqaluttut naqqinneqassanatillu ingerlaannartutut upperineqartutullu allaat isigineqalertutut pissuseqalertaramik. Taannartaa assorujussuaq uanga annilaangassutigiuara. Taamatut ulluinnarni inuunitsinni aamma inuiaat kalaallit eqqortumik paasissutissanik tunissagutsigit aamma eqqortunik sullittariaqarpagut. Tassa amigaatilerujussuupput tassani qassuut tusagassiortunik amerlanerusunik aamma nakkutilliisinnaasunik. Una qineqqusaarneq tassa oqaatigineqarsinnaavoq aamma oqaatigineqaqattaarpoq una qinersineq pingaaruteqarnerpaavoq taavalu qinersineq una tassami pingaaruteqarnerpaavoq ilaa. Kisianni qineqqusaarneq qanoq ingerlasimanera ilissi eqqaasinnaavisi? Tassa uanga tassami aallaqqaataanili qanoq oqassuunga. Taamatut killilimmik qineqqusaarnerup ingerlanneqarsimanera pissuteqarunartoq aamma sulisussaaleqinerup inuttalernissaanut aamma peqannginnerup pissuteqarnerani. Kisiannili aallaqqaataaniilli ima eqarnerikujussimavara taamatut qineqqusaarnerup ingerlanerani apeqqut ataasiakkaarlugit tamanit akiteqattaarlugu tamakkulu qineqqusaartut imminnut kimmaassinnaanatik pissusilersorneq. Tassani assorujussuaq qanoq oqassuugut, kipiluttunngajattarpoq. Siornatigut ilaanni oqqatipajaarlutik pisarmata. Kisiannili nuannersumik aamma. Aamma qanoq oqassuunga, taamatut oqallinnerni ajornartorsiutit qaqilerneqartaramik aammalu immaqa pitsaanerusumik inernilerneqartarlutik. Tassaniippoq isumaqarpunga ajornartorsiut siulleq. Qineqqusaarnerit tassa marluupput, uanga nalilinera malillugu tassa Danmarkimi nunatsinni. Nunatsinni qineqqusaarneq allaavoq. Kisianni Danmarkimi tunngasortaa aamma tusagassiorfippassuit tamarmik sammisaat. Aamma maani politikerit eqiingasut assigiinngitsut immaqa pingaartumik uanga nuannaraara arnat tassani akuleruttarmata immaqa ippinnalaarsisimasoq siulittaasut partiini angutaannaammata. Taamaattumik uanga isumaqarpunga tassuuna saqqummersimasut assut sunniuteqassasut, tassalu Facebooki allallu tamaasa aqqutigalugit suna tamarmi ingerlagami taamaattumik soorlu IA-rmiut saqqummersimasut, kiisalu aamma Siumukkormiut ilai. Taakkua nalunanngilaq qineqqusaarfik sumiittoq aamma paasimagaat. Taamaattumik qineqqusaarsuarput tassani. Taavalu Kalaallit Nunaanni aamma taanna immikkooruteqarluni ila. Tassa taanna maluginiagassaavoq uani qinersinermi qanorpiaq sunniuteqassanersoq. Kisianni una oqaatigissavara massakkut takugaluarutsigit nunaqarfinni ataasiakkaaniit inernerit ila. Taakkua annertunerusumik isumaqanngikkallarput pissutigalugu imaat inernivik maani Nuummi pisoq saqqummerpat immaqa naliliisinnaaneq aatsaat toqqammavilik nassaarineqarsinnaassaaq. Ukiuni nutaani tassa Facebook, sociale mediat allat pilersinneqarnikuupput. Taakkunani qineqqusaarnerit malilluarpisigit? Tassa una oqaatigisariaqarpoq aamma nunatsinni isumasiuinerit, qineqqusaartuni isumasiuinerit atuutinnginnami. Taakku taarsiullugit Facebookimi allanilu akerartuunnerit taamatut oqaatigilluaannarani pitsaaneruvoq atorsinnaanngillat, imatut akerartuunnertut annertoorujussuarmik ilaqarmata. Taamaalilluni ilannguit tunuarterlutik pisarput allaat. Tassalu qunugilerlugu taamatut oqalleriaaseq atussallugu. Tassa taanna siulleq ajornartorsiut. Tassa demokratiimi tassa ajornartorsiutaalersoq assigiinngitsorpassuarnik nunani. Suu. Taanna ila Facebook aqunneqannginnami. Allani nunani arlaatigut ila soorlu USA-mi ima erniinnaq politikeroqartut naqqissornartut. Tamaani, taamaaliorsinnaannginnerput peqquteqarpoq aamma Facebooki nakkutigineqanngimmat oqaatsillu atorneqartut aamma tassani ila uparuarneqarneq ajorlugit. Taamaattumik assorsuaq taanna avissaarutaassooq. Aammalu ulluinnarni inuunitsinni ajoqutaavoq iluaqutaanani sorpassuartigut. Sorpassuartigut iluaqutaasorujussuuvoq ilaqutariit attaveqatigiittarnerat. Kisianni politikkimut tunngaleruni inuit aqussinnaajunnaartarpaat taavalu Kaavi oqaatigisai taakkua pingaaruteqartut eqqarsaatissapput qanoq aamma inuiaqatigiinnguit taamaaliussuuvoq. Qanormita una siunissami eqqaamasarimaarpisi qineqqusaarneq, qinersineq? Tassa uanga isumaqarpunga uaniit marloqiusaavoq, imaluunniit pingasoqiusaat taasinnaavarput, USA, Danmarki, taavalu uagut nammineq ilutsinni pissutsit, ulluinnarni inuunitsinni iluarsagassatut, iluarsaatassatut atorneqarsinnaasut. Taakku pingasut assigiinngitsut imminnut akulerussuullutik pigamik. Tassanilu ajoraluartumik soorlu Aqqaluup aamma oqaatigisaattut Danmarkiminngaanniit qineqqusaarneq maannakkut ingerlanneqartutut isikkoqartarpoq. Nunatsinni pisussaagaluit. Tappavanngaanniit paasissutissat tigusarlutigit. Tassaniipput qularnanngitsumik nunatsinni tusagassiornermi naalakkersuisunngortussat annertunerusumik eqqartorlugulu iluarsiissuteqarfigisariaqassagaat. Tassami inuinnaat ulluinnarni paasissutissat eqqortut pisinnaanngikkunikkit aamma eqqunngitsumik inuunerat ingerlariartorsinnaasarami. Taamaattumik taanna pingaarutilerujussuuvoq aaqqinnissaa. Tassa ila akuleruffigineqarpugut nunami allaminngaanniit qinersinerput, Trumpiminngaanniit, maani Trumpimi illersuisut. Tassa. Aamma partiiqarput Trumpimi illersuisunik taakkua isertortariaqanngilaalluunniit ila una eqqaasariaqarpoq. Nunat allamiut massakkut taamaalillutik sunniuteqarniarsaripput kalaallit imaat ukapaatinniarsaraluit tassuunakkut taanna ulorianartorujorujussuuvoq. Demokrati asorussutigisinnaavaa aamma inuiannguit ikittuarannguugatta taamatut tatineqarneq sakkortutigisoq akisariaqarparput allarluinnarmik. Tassalu ataatsimoornermik ila kisianni taanna pisinnaanersoq nalunarluinnaqaaq avataaninngaanniit akuleruffigineqarneq taanna sumillu ima uparuarneqassanani. Kisianni isumaqarpunga tassuunakkut aqagu iterutta pissutsit allanngorluinnarsimassapput. Aamma maani politikerit ilisimasariaqarpaat Danmarkiminngaanniit oqariartuutissaq sulaanersoq tusariarunikku taava tupassapput. Pissutigalugu pissutsit massakkut atuuttut taamaaginnarsinnaanngillat. Taavalu USA-mut saaffiginninnissaq Danmarkip suliassaraa. Nunatsinninngaanniit pinavianngilaq. Apeqqut kingulleq. Inernissaanut pissangavisi? Tassami immaqa unnuaq qeqqa ataaseq asiki. Tassami pissangajuaannarpoq qangatut. Ila, ila. Tassa ila, pissanganaq uanga imatut oqaatigisinnaavarput siornatigut immaqa partiilersuuneq atuunnerugallarmat. Taamanikkut nammineq partii illersugaq tunngavigalugu unnussuaq nuannaarlutik pissangalluta ingerlasarpugut. Massakkut qinersilernermi maannakkut qanormaanna, sianigisassat pingasuugamik assigiinngitsut, tassalu Amerika, Danmarki, uagullu nammineq. Soorlu aamma Aqqaluup taasaa, tassa ulluinnarni inuunitsinni nammineq, nammineerluta ajunngitsumik, imaat paasissutissanik tunisinngikkuttaaq aamma equsoortumik ingerlasussaagatta. Kisianni neriuppunga ajunngitsumik inerneqarumaartut. Isumaqarpunga ajunngitsumik inerneqassasoq, unnuk mannalu qinersineq tassaasoq kina siluttoriniarparput iluamik akisinnaasoq. Tassa taanna. Neriuppunga akineqartuarsimassasoq. Aqqaluk Lynge, Kaj Kleist, qujanarujussuaq unnummut avitseqatigisinnaagatsigut. Ingerlaqqissuugut tassa suleqaterput Kaapa Olsen. Kaapa suaniippimita? Massakkut suli Nuup ilaani qinngutsinniippugut, tassa Suloqqaminngaanniit maannakkut ammukarpugut, Café Tamamut, tassa Partii Naleqqakkunniilluta. Jens Napaattooq, massakkut killiffissaq qanoq ippa? Tassa demokrati maannakkut ulluani ajunngivissumik nuannersumik unnussiuarpugut, aammalu tamaviaarsimasut maani katerisimaarput tapersersuisuisa ilalugit. Qineqqusaarsimasut iseraangata nuannattorujussuusoq tamaat kissaamerluta qiimmattaarluta pivugut taavalu aamma qinersinermi saqqummillattaalersoq nunaqarfinninngaanniit aamma suli orange qalipaat nuannersoq qiimaallatserujussuaqqilluta inissittaarfigivaatigut. Tassa ukua nuimasuni aamma pingasuni ilaasortartaarnersi partiimut arlaatigut sunniuteqarsimarpasippa? Tassami nuimasuunerat immaqa politikkikkut siunnerfeqarnerat ersarissuinnartumik isummersortarnerat Naleqqap pigisaa peqataalerneratigut taamatut ersaritsigisumik isummersornerput soorunami inuiaqatigiinni tusaanngitsuusaarneqarsinnaanngilaq nunaqarfinni Qaanaaminngaanniit Kujataat tikillugu ujarlugu Tunumut tusaaneqarnerput annertulisartortut malunnarpoq. Suna peqqutaasoraasiuk tassani tusaaniarneqarnersi avannaata tungaaninngaanniit? Uagut avannaata tungaannaaniinngitsoq nunarput tamaat tusaaneqarnerput annertusiartorpoq peqqutigalugu uagut inuit kalaallit aallaavigerusukkatsigit kinaassuseqarusunnerat aallaavigatsigit naalagaaffinngorusukkutta nunarsuarmut equtaalluta. Tassa uani massakkut sinerissami oqaatigillatsiareeraluarit maannamut angusat sinerissami qanoq isumaqarfigaasigit? Tassami suli oqaatigiuminaapput kisianni nunaqarfinni politikkeqarluta uummamioqarluta nunap inuinut uummamioqarluta ajugaallattaarluta saqqummillattaarnerat nunaqarfinni takutitsereernerat qiimmassinnartorujussuuvoq ilaa. Tassa maani unnuup sinnera qanoq atussamaarpisiuk? Tassa unnumma maani ataatsimuussaagut, sassarsimasut aamma takkutissap siulittaasorput aamma takkutissaat taava unnuup inernissaanut qanoq inissikkumaarnerluta malinnaarusaassaagut tassa tamaviaareerluta nunap inuinut suliniuteqarusulluta maannakkut ataatsimuualaarluta nuannisalaassaagut. Yes, maani Partii Naleqqaminngaanniit qujagallariarsinnarluta studiamut uteqqilaassuugut. Aap, tassa Naleqqakkut aamma isiginnaarutikkut skærmikkut nuillattaasut takusinnaavagut kisitsisit Naleqqakkut nunaqarfinni assigiinngitsuni taaguunneqarluarnerat takullattaavarput. Taava aamma Nuummi sumiiffiit ilaannut erniinnannguaq attaveqartussaavugut partiit kateriffii suleqatitta alakkaqattaarmatigit. Taava aamma naliliisut aatsaaginnaq maani allat eqqartoreermata aamma naliliisuut allat maannamut paasissutissat takkussortut tassami ingerlaartuarmata naliliinerit nutaat unnuup ingerlanerani takkussorumaarmata Toorap oqalaqatigisaa maannakkut aamma piareersimaffigivagut. Ja, tassa uagut aamma maani ilaatigut allattuillattaavugut pingaartumik nunaqarfiit taakkua takkutillattaartut soqutiginartutut aamma nalilerpagut ilaa. Jens Erik. Taamaappoq, nunaqarfiit taakkua aalisartoqarfiullutillu piniartoqarfiupput. Naleqqakkut taakkua tupinnarpallaanngitsumik siuarput, ukioq kingulleq nutaamik aalisarnermut inatsisitaarpugut nunatsinni. Taanna isornartorsiorneqangaatsiarpoq ulloq manna tikillugu. Taamaattumik tupinnanngilaq naalakkersuisuusoqartoq aamma taanna patsisigalugu kinguariaateqarsimassappata. Kuuppi. Qineqqusaarnermi aamma sammineqangaatsiarpoq taanna aalisarnermut inatsit. Kisianni ila kisitsisit taakkua tassami nunaqarfimmiut ikittunnguupput. Qinersisartuninngaanniit qassiunerarpasippoq immaqa 2000 sinnilaarlugit. Immaqa 3000 tungaannerup. Ja. Qinersisartut nunaqarfimmi. Kisianni taakkua kisitsisit aallaavigissagutsigu allanngorujorujussuartoqassooq. Soorlu Naleqqakkut Demokraatillu. Siutuup massakkut taakkuunerusut. Taamaattumik illoqarfik. Aamma ila nunaqarfiit illoqarfiillu assigiinngissutaqartaramik. Soorlu illoqarfinni partiitoqqat taaguunneqarnerusarput, taavalu amerlanerusarlutik nunaqarfimmiuninngaanniit. Kisianni taassuma takutippaa aamma nunaqarfiit illoqarfiillu assigiinngissuteqartut. Imaaginnanngitsoq taaguinermikkut. Kisiannili inuuniarnermikkut atukkamikkut assigiinngissuteqartorujussuusut. Illoqarfimmiunit naleqqiullugit. Kisianni aamma kisitsisit soorlu aatsaannguaq nuillattaasut, soqutiginaqutigisaasa ilagivaat soorlu Qeqertamut tunngatillugu, naleraanani Demokraatit amerlanerussuteqarput. Aamma soorlu Ilimanami Siumut, parti anginerpaavoq nunaqarfinni. Taakkua allaat nikingalaarput allanut naleqqiullutik. Tassami inuit ikittunnguugamik ila taanna eqqumiippallaanngilaq. Soorlu taasini ataaseq procentinik 20 naleqarsinnaalluni taamaattumik. Taakkua aallaavigissallugit soorunami mianernarpoq. Kisianni manna tikillugu, soqutiginnaataat uaniikkami ila soorlu Naleraq annertuumik taaguunneqarsimasoq. Demokraatillu. Qineqqusaarnermi uanga maluginiagara tassaagami aamma Demokraatit pattaanneqarujussuartartut. Nilliallutillu inuit qinersisartut pisaraat oqalukkaangata. Kisianni pissanganassaaq soorunami qanoq inerneqarumaarnersoq. Uummammiullu eqqoriaanerillu taakkua akuleriittarput ila. Jens Erik, kisianni tassa illit apeqquserpat nunaqarfiit sunniuteqarsinnaanerat, qinersinerup inernera tamaat isigissagaanni. Tassami apeqqutaajumaarpoq aamma illoqarfinni anginerusuni, imattaallugu taakkua nunaqarfiit, ila sumiiffinni illoqarfiit anginerit qanoq naammassippata kisitsisaat sunniuteqassanersut aamma. Illoqarfiit alliartortillugit malinnarsiartortarpoq qanoq unnummut inernissaa isikkunikkiartortarnersoq. Kisianni Nuuk taanna kingullerpaasarami kisitsisit. Aamma Nuummi kisitsisit takkunneranni allanngungaatsiarsinnaasarpoq aamma. Assersuutigalugu Nuuk angunnissaata tungaanut siornatigut Siumut siuttuusaraluarpoq, Nuummi pigaangatta IA anginerulertarpoq. Ila, taakkua misilittagaqarfigaarput. Kisianni pissanganarpoq ukioq manna. Naalakkersuisuusutaqarsimaneranni ukiuni kingullerni taakkunani qinersivimmi uani, Siumukkut IA-kkullu naalakkersuisutaqarnera qanoq taanna sunniuteqassanersoq ila ukiorparujussuarni inatsisissanik allanngortinniarneqartunik massakkut allanngortitsisoqarpoq. Aamma tupinnanngitsumik taanna sunniuteqassooq. Isumaqatigiinngissutaasarluni naalakkersuisunik soraarsitsinermik kinguneqartarluni ukiuni arlalipparujorujussuarni, qinersiviuni arlalipparujussuarni inatsisit taanna naammassiniarneqarnikuuvoq. Taamaattumik tupinnanngilaq, aamma qineqqusaarnermi malugivarput taanna inatsit suli piareervinngilaq. Aamma uagut takuarput nammineerluta tamakkuninnga suliaqarnitsinni inatsimmut nalunaarutissat ikinnerpaamik suli sisamat aamma naammassineqanngillat. Una qineqqusaartitsinissaq aallartitsinnagu. Taamaattumik naalakkersuisut nutaat aamma suliassaqarput. Inatsimmut tassunga tunngasumik. Tassa suliassaqangaatsiarpasipput taamaalilluta suli. Ja. Sunniuteqartussaq alla uanga eqqaalaarusutara. Aap, Kuupik. Tassaavoq inuit qineqqusaartunik massakkut pingaartumik. Partiininngaanniit partiimut nuuttaqattaartut amerlasoorujorujorujussuugamik. Ilaatigulluunniit uanga paatsiveeruttarpara una aamma kikkunnut partiimiippa. Soorlu Aki-Matilda Høegh ila Naleqqakkunnut, Kuunulu. taakkua qinigaassanersut apeqqutaavoq. Aamma allarparparujorujussuit eqqaaneqarsinnaasut. Taanna assut pissanganarpoq. Partiiminngaanniit nuuttaqattaartut taakkua qanoq taaguunneqassanersut. Tassa taanna unnummut pissangalluta utaqqissavarput. Maanna Noahmut nuussaagut. Ukua nunatsinni politikkimi malinnaasutoqqat naliliisereeratsigit aamma nunatsinni politikkimi malinnaasutoqqamut aamma maanna toqqaannartumik attaveqartussanngorpugut. Uummannami suleqatitta Jens Thorenip alianaartilluta immaqa pulaaruppaatigut maanna nunatta Inatsisartuini siullerni ilaasortaasoq Pavia Nielsen Siumut sinnerlugu ukiorpassuarni Inatsisartuni ilaasortaasoq maannakkut tassa Jens Thoren ikiorsiullugu pulaarfigaarput. Aluu Pavia. Aluu. Inulli alianaattoq. Pavia, qinersinerpassuit aqqusaareernikuullugit ullumikkut qinersineq allaassuteqarnerluni. Allaassuteqarnera, allaassuteqarpassaanngilaq qinersineq, qinersinerusarpoq. Taamaallaat allaanerusinnaavoq kikkut naalakkersuisutut tikkuarneqarnersut, soorlu qinerneqarnersut. Apeqqutit qineqqusaarnermi oqallisigineqartut illit qanormita nalilerpigit? Taava tassa qinersinermi uanga malinnaaffigitsiarsimasannik, nunatta aningaasarsiornissaanik taakkartuusut annikingaakka. Nunarput aningaasarsiortariaqarami aamma qinersisoqqaarnerata kingornatigut. Taava aamma taamatut nunatta aningaasarsiornerani aalisarneq suli initoqimmat soorlumi aamma aalisarnerup taamatut oqallisaasarnera taamaakkallarniartoq. Aap, taamaattoqarpoq aamma aalisarnermi inatsit, uanga isumaga malillugu ajorami tamanna oqarama pissutigaara aalisartut iverpassuit mikinerusunik angallatillit aamma pisassamikkut ikilisoortut inatsit malillugu, aamma ilaqutariit aalisartukkormiut aningaasarsiornerat taamaalilluni innorlerneqarami taamaattumik tupiginngilara aalisarnermi taanna inatsit pissutigalugu aalisartorpassuit partiinut allanut ikaarsaariartissimasut nalunnginnakkit taanna aalisarnermi inatsit pissutaasupilussuuvoq qinersinerup inernissaanut allannguinermut. Aap. Taakkartorneqarpoq tassa unagooq qinersineq, qinersinernit allanit pingaaruteqarnerusoq, illit qanoq isumaqarpit? Pingaarnerusunik taakkartuissaguma aaqqittariaqarsorisannik, nunatsinni selskabersuit amerlavallaaqaat inuiannguani taama ikitsigisuni selskabit naalagaanera nunatsinni annikilliarneqartariaqarpoq. Aamma oqaqqissuunga, nunarput aningaasarsiorfissanik piaarnerusumik ujarlertariaqarpoq. Aatsitassarsiorneq saneqqunneqarsinnaanngilaq. Tassa una qinersineq sioqqullugu, qinersineq ukioq 1983 taannaavoq maannamut qinersisoqarnerpaaffiunikuusoq taasisinnaasuniit 76 procent taamani taasiartorsimapput. Taamani ilissi Inatsisartuni peruttulernissinni EF-imiit aniniarneq taamani pineqartorujussuuvoq, illit taamani tamanna qanoq eqqaamaniarpiuk? Immaqa massakkut uallaalerama eqqaamasakka killeqarsinnaapput kisianni soorunami eqqaamasaqalaarpunga anisa taanna suleqataaffigisimavara aamma nunaqarfinnut, illoqarfinnullu ataatsimiititaliartortartut ingerlasimavugut taassuma kingunerusimavaa EF-imi anineq. Taava tassa una qinersineq naammassippat aqaguaguusaannannguaq aqagumiilluunniit immaqa naalakkersuisunngortitsiniarneq aallartittussaavoq. Illit taanna qanoq ingerlassangatippiuk? Soorunami qinersinermi amerlanerussuteqartut taaguuteqarsimasut naalakkersuisuliornissaminnik pisinnaatitaaffeqartutut ipput. Taamaattumik pissanganassaaq amerlanerussuteqartut taaguuteqarsimasut naalakkersuisunut pilersitsiniarnerminni soorunami suleqatissarsiortussaq pissanganassaaq kikkut naalakkersuisunnguussanersut kikkullu suleqatigissanerat. Tassa ilissi aamma Inatsisartuunissaq nalaani taamanikkut naalakkersuisut illuatungiliuttullu immaqalu aamma suleqataajunnaartut sakkortulaartumik taamanikkut oqallinneq pisarsinnaasimavoq kisianni qinersinermi allaaneq ajorami allattarfissuaq nungusarsinnarlugu aallaqqaataaniit aallarteqqittoqartartoq uani immaqa oqallinneq sakkortusimasinnaagaluartoq qanoq pisoqassagunarpa? Eqqoriaruminaatsilluarpara tassa ila ima aamma uanga eqqaamagakku una ima aamma 1983-imi uppititaallaratta aalisarnertassiissutit EF-imut tunniunneqartut ilatta amerlagalugit amerlanerussuteqarlutik nikuillutik taasullutik uppitikkamitigut. Taanna aamma eqqaamavara taavalu qinerseqqikkatta 84-imi taava tamakku uppititsisuugaluit takkutinngitsoorput ilarpaalussuit qinnuteqarfinngitsoorami. Taava kisianni aamma taamanikkut Siumut amerlanerussuteqaqqilersimavoq. Tamakku aamma naammattoortarsimavagut. Suu. Tassa ila taamani ima pisoqannguatsiarpoq uppisitseqataasut kingorna qinersisoqareermat naalakkersuisuni suleqataalerlutik taamani. Aap. Aap. Taamaappoq. Suu. Pavia Nielsen, alianaaqaaq aamma politikkilersaartutit tusaalaarlugu qujanarujussuaq attavigisinnaagatsigut, unnussiorluarisi aamma ajunngikuttoorniarisi. Qujanaq ilissilu, sulilluarniarisi. Qujanaq. Illillu. Taava maannakkut partiit katerisimaarfiinut ingerlaqqissaagut. Tassa Demokraatit maani Nuummi katerisimaarfiat maanna pulaarpaat suleqatitta Maria Kuutsikkut maanna nuuffigissavagut. Tassa maanna Nuummi neriniartarfiit ilaanniippugut Killuni, Killuniippullu Demokraatit iserfigigatsigit nuannatilereersimaqisut maanga apuuppugut. Tassami aamma peqqutissaqarluarami nikorfaqatigaaralu Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen. Tassa qinersineq naammassivoq, qineqqusaarnersoq naammassivoq. Qanoq ippit? Tassa nuannaarpunga, tulluusimaarpunga aamma assorujorujussuaq, ulluuna nuannersumik atussuarput. Tassa tamatta oqartussaaqataanera pingaarutilerujussuaq nunatsinnut tulluusimaaruterpugut ullumi pivoq. Tassa iserpugut nilleqattaalereertusi. Qanoruna inissisimavisi? Tassa nuannaarpugut soorunami aamma isumalluarpugut, isumaqarpugut innuttaasut allannguerusussuserput malugisinnaagaat aamma kisitsinerit siulliit takkuttut soorunami isumalluartippaatigut. Tassa maluginiarpara avannaani taavalu nunaqarfinni mikinerusuni ilaatigut qinerneqarnerpaasusi. Tamanna ilissinnut nutaajuva? Tassami siornatigut takuallaarneq ajorparput immaqa. Kisianni isumaqarpugut takussutissiisoq aamma allannguinissamut piffissaasoq, taannalu isumalluarfigivarput. Demokraatini nuannaartorujussuuvugut, ullorlu manna Atussuarput nuannaartoq. Tassa suli unnussiuaarnissarsi ingerlaartussaavoq. Maannamiit unnussinnera qanoq atussamaarpisiuk? Oqarnittut nuannaassuugut, innuttaasut taasinikuupput, inerneri paasiartuaalissuagut, qanorluunniit pisoqassappat nuannaarnermi unnuaq Atussuarput aamma nuannaarutigalugu nunami tamatta oqartussaaqataaneraa ataani ingerlasumi inuugatta. Taamaammat neriuppugut aamma qinersinikuusorpassuit taakku ulloq nuannersumik atussagaat. Maluginiarnikuuara aamma partiissinni qineqqusaartut nutaat inuusuttut, sassarluartut. Taakku qanoq sunniuteqarnissaannut naatsorsuutigaagit illit siulittaasutut? Aatsaat tusaarpianngilakkit. Partiissinni qineqqusaartut nutaat inuusuttut saqqummerluarnerat partiissinnut qanoq sunniuteqassasoraagit? Tassa sunniuteqassuupput pitsaasumik, aamma oqarusuppunga sassartitagut tamaasa assorujorujussuaq tulluusimaarutigigakkit, nuannarivara holdeq sassaqatikka, aamma isumaqarpunga taanna uannut isumalluarnartorujorujussuuvoq tulluusimaarnarlunilu. Unnussiorluarisi. Qujanarujorujussuaq. Maanngaanniit studiamut uutissaagut, qujavugullu. Maria Kuitsimut qujanarujussuaq. Nuummiit avannarpartissaagut, tassa Sisimiunut attaveqarfigissavarput suleqaterput Ole Petersen. Ole, sømandshjemmimiipputit, ilaa? Taamaappoq. Tassa massakkut Hotel Søma Sisimiuniittoq isersimaaffigaarput, taassuma ilaanni ataatsimiittarfimmiipput Atassummeersut. Paasivara arfineq-pingasunit qulit tungaannaanut maaniittussaasut. Taamaalillutik tassa piffissaq sivisuinnarpoq maaniinnerat taakkua. Sisimiuni qinigassanngortittut akornanni kisimiilluni Atassummi sassartutuaavoq Louis Sigurdsen, tassalu taanna maannakkut aamma oqaloqatigilaassavara maani isersimaqataasoq. Isersimasut amerlanngikkaluarput. Aluu, Louis. Aluu, una nuanneq. Eqqissivilluta takoreerparput. Louis, qineqqusaarneq aallartimmat maani qineqqusaaleratsi ilisarititsinerni aallarteqataavutit, kisianni tamatuma kingorna tassa ajoraluartumik saqqummeqqissinnaasimanngilaatit, paasivara napparsimasimasutit, massakkut qanoq ippit? Tassa nappavugut, neriuuteqarpugut aamma, aamma uangaannaanngilaq aamma partiimi siuttorput Aqqalu assut aamma sukataavissartut malunnarpoq napparsimaneq atoraluarlugu allat tulluusimaarnarpoq, taama saqqummillaqqittiginera aamma nukissanik tunisivoq. Tassa maannakkut taanna qaangiukkiartulerpoq napparsimaneq. Tassa neriuppunga aamma unnuk manna angusaqarluarumaarluta aamma oqariartuutigut toqqissisimanissaq pillugu sumiikkaluaruilluunniit nunatsinni aamma tigulluarneqarsimassasut. Una qineqqusaarneq kingumut qivialaarukku Atassummut qanoq ingerlasimava illit isummat naapertorlugu? Oqariartuutitsinnut immaqa tunngasorujussuusimapput aamma qinersisartut apeqqutigisimasaat ulluinnarmi inuunerminni tunngasut assut apeqqutigisaraat malugisaratsigit innuttaasutta sumiikkaluarunilluunniit toqqissisimallutik inuunissaat assut uagut sukataarutigigatsigu. Atassut Sisimiuni soorluuna siornatigummi sanilliullugu ikileriarsimasoq massakkut qineqqusaartartut sassartartut amerlassusaat eqqarsaatigalugu. Piffissami aggersumi qanoq iliuuseqarnissarsi arlaatigut eqqartorpisiuk? Tassa aallartisaaqqoriarpugut, inuit aamma arlaqarput tutsiuttaartut qujallutik sassartoqaqqimik Sisimiuninngaanniit, aallartisaanissagut nukissanik aamma tunisiniarlutik allattaartut nuannertorujussuupput, aamma neriuppunga ullumikkut taasisoqarluarsimassasoq maani Sisimiuni takuarput aamma 70 procent qaangereersimagaa taasisuni nuannertorujussuuvoq takullugu. Qineqqusaarnermi oqallisigineqartut sammiviit assigiinngitsorpassuummata illit nammineq maluginiakkanni suut eqqartorneqarnerpaasut oqaatigisinnaavigit? Ulluinnarni tassa inuit inuunerat uterfigeqqikkajupparput, tassa peqqinnissaqarfik ingerlalluartoq, meeqqat atuarfiat aamma pitsanngorsagassaasoq inunnillu isumaginninneq taakku assut qitiusimapput. Qinersisartut aamma apeqqutaannik malunnartorujussuugamik taakkua ulluinnarni inuuneranni pisut qanoq pitsanngoraaffigisinnaanerigut assut tamakku eqqumaffigisimavagut. Louise Sigurdsen, maani isersimarujoorpusi kaffit kaagit tiit tamassa najoqqaarusuttut. Najoqqaallattaarput arlaliunerugaluarami isersimasut, kisianni immaqa angerlarsimaffimminni aamma malinnaajartorlutik ilaa anillattaaramik. Kisianni tassa qulit tungaanut maaniittussaasimagassi unnuup sinnera illit qanoq atussaviuk? Tassa angerlarsimaffinni aamma eqqissiivillunga atorujussuara unnuk manna neriuuteqarlunga, malinnaarneq nangeqqissooq. Louise Sigurdsen, Atassut, qujanaq unnussiorluarisi. Qujanaq ilissilu. Taavalu studiamut maannakkut noqqissaagut. Petersenimut qujavugut. Tassa KNR-imi aaqqissuisoqarfiit assigiinngitsuuvugut, taavalu meeqqanut inuusuttunullu aaqqissuisoqarfik unnummut maanna takutitassatsinnik ilanngutassiamik inequnavissumik suliaqarnikuupput, ilanngutassiarlu taanna takulaariartigu. Nalunngilissiuk qinersisoqalersoq? Ja. Ja. Qinersineq qanoq isumaqarpa? Anden klassiuisi ilaa? Suu. Ja. Ja. Atuarfik ilissi naalagaasuugissi qanoq ittuutikkusuppisi? Pisiniartarfittut. Qanoq isiorutta meeqqat tamaavimmik immikkoortinneqaratik pinnguaqatigiissinnaappat? Imaattoqarama pinnguaqatigiillutik. Ilagillugu. Qanoq iliorsinnaavugut inuit tamaavimmik angerlarsimaffeqartissagutsigit? Sulluta. Ilissi nammineq, imaluunniit nalunngilissiuk sunaanersoq inatsiseeq? Soorlu ilissi naalagaasuugussi nammineq inatsisiliorlusi, nunarput qanoq isikkoqartissagaluarpisiuk? Sorpassuaqarnermut uunngaluarpoq. Naluttarfiinnaavissuaq pingaartarfiinnaavissuaq. Donald Trump nalunngilisiuk kinaanersoq? Kina? Utoqqaq soorlu. Utoqqaq. Qassit 70 årigt. Sumi takusarpisiuk Donald Trumpi? Fjernsynikkut. iPadikkut. Nalusarsi inuk ornippasi oorimillu tuniniarlusi qanoq iliussavisi? Qujalluta. Naameerluta. Angisuunngorussi sunngorusuppisi? Ukilerisartoq. Timmisartortartoq. Sooruna timmisartortartoq? Nuannerunarnermut. Toortagarsorsuaqartoq. Nuannerunarpoq. Politikerimmi nalunngilisigit sulerisarnersoq? Politikerini inatsisartut sulerisarnersut nalunngilisiuk? Naluara. Naluara. Ukua assit imaattorussigit. Immaqa imaaliorussigit. Taava ilisarisaqarussi imaassuassi. Uanga una ilisarivara. Naluara. Uanga una nalunng. Kinaana? Akimat. Akimat. Suu, kinaana. Nalunngilara. Kinaana? Qupaluk Olsen. Qupaluk Olsen. Mutsi. Ja, Mutsi. Ja. Nunarput aamma paarilluarniarutsigu qanoq iliorsinnaavugut? Eqqaanata. Qinersilluarisi. Inequnarujussuarput, qujanarujussuarlu ilanngutassiamut. Maanna Nuup ilaanut atassuteqassaagut, kikkunnummita atassuteqassaagut? Tassa Atassut eqqaariarakku Atassuteqartusi massakkut Atassutikkunniippugut, maanilu aamma nipilersorpalaaq tusaaneqarsinnaavoq aamma inoqarluarpoq tusarnaarujoorlutillu pipput. Maanilu arfaqatigivarput Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen. Aqqalu, sooq nuannaartut ilatit, killiffissi maannamut qanoq igaajuk? Tassa nuanneqaaq aamma taamaaliinnartut inoqartigisoq sungiusimanngilarput Atassummi. Massakkut takusinnaariikkatsitut inoqangaatsiartorsuugut, taamaammallu nuannaarpunga isumalluarlunga unnuk manna takusinnaallugu arlaatigut pinngitsoorata ineriartuuteqarnissarput taanna suliniutigilluarsimagipput. Tassa killiffissi aamma ilasi nuannattorujuupput, suna peqqutaasoraasiuk taamatut angusaqarnissinni maannamut? Tassami maannakkumut demokrati ullua nalliuttorsiutigivarput pingaarnerpaatullu isigaarput uani oqariartuutigisakkagut politikkikkut erseqqissumik ullut siulliit aallartinnitsinni attakkatsigit qineqqusaarnermi allannguuteqanngivilluta, taannaavorlu toqqammaviugunartoq inuit paasilluarpaat suna siunertarineripput. Aamma inuusuttut uku tunuliaqutigisakka tulluusimaarutigeqaakka ila sapiissusillit inuusuttut taamanna pimmata. Taakkuugunarpullu aamma annertuumik kivitsisut sapiissuseqaramik takutissinnaaramikku imminut tatigalutik. Tassa nuannattorujussuuvusi, killiffissi eqqarsaatigissagaanni siuariartornersi ersippa ullumikkut? Paasinngilluarpoq. Siuariartornersi ersippa? Taamaappasippoq. Soorunami unnuk suli takeqimmat oqareersinnaanngilanga qanoq siuariaatit kinguariaasilluni ikkumaarnersoq, kisianni isumalluaqaanga. Uanga nammineq akisussaaffik tigujumaarpara iluamik siuariartoqanngippat siuariaateqanngippalluunniit, uanniikkumaarpoq akisussaaffik, neriulluarpungali. Sinerissami Atassuteqatisi arlaatigut attaveqarfigaagut ullumikkut? Tassa attaanginna Kangerlummi ajugaangatta Kangerlummiortarput attavigivara Hans Jørgen Lukassen, nuannaarsuarpugut aamma attavigigatsigu tupaallallutalu Kangerlummi ajugaanikuunngilagut taamani naak tassami oqarluaannaraanni taakkuinnaagaluartut kisitsisit annertunngikkaluartut kisianni suli ajugaanerugami. Kisitsisit maannamut pissarsiasi qanoq igaagit? Naammaginartorujuupput, soqanngingajaavittaraluarput, taamaakkaluartorlu maannakkumut takutissinnaavarput nalinginnaasumik siuarsimanerusugut. Unnuup sinnera qanoq atussamaarpisiuk? Tassa tamaani malinnaassuugut isumalluarluta taakkuulluta tamaani Atassutit ataatsimoorluta Nordbomi Nuummiittut aamma sinerissamiittut arlaannik neriuppunga ataatsimoorfimminni nuannisaarumaartut. Atassutip siulittaasua Aqqalu Jeremiassen, qujanarujussuaq. Tassa Atassut. Tassa maani Nuummi Atassutikkunniireerluta aamma Atassut Qaqortumut attaveqassuugut, Joorut takanna. Ja, tassa aamma Qaqortumi Atassut Qaqortoq katerisimaarfianiippugut unnussuarfiani, tassa Café Heidemi. Tassa Sisimiut Atassut taakkua attakillatsiarparput, ukua aamma Qaqortumi tassa amerlasoorsuunngillat isersimaffipput, oqaloqatissarpullu qineqqusaartut ilaat tassa Charlie Dorf oqaloqatigilaasorput. Charlie Dorf. Ja. Tassa ukioq manna tassa qineqqusaartut nutaat amerlagamik, illit aamma tamakkununnga ilaavutit. Qanoq ippa? Soorunami pissanganikooqaanga aamma pilerillinga pivunga. Siullermeerluni aamma sakkortulaarluni kisianni pissarsinaqaaq assut. Sunartaa sakkortunaqaaq? Pulaniarneq politikkimut qineqqusaarnerillu taakku sakkortunaalaarpakka kisianni aamma pissarsilluarfigeqaakka. Qanormi ippa taamatut siullerpaamik qineqqusaarluni? Soorunami aallaqqaasiut nalornilaariarluni kisianni tassa pulajartuaarluni iluarsisartoq. Tassami pitsanngoriartorneqarpoq. Qanormi Atassut ukioq manna Inatsisartuni qinersinermi angusaqarnissaa qanoq naatsorsuutigisinnaavisi? Soorunami angusaqarluarusunnaqaaq aamma qilanaaqaagut kisitsisit takutinneqarnissaat angusaqarluarnissarpullu. Tassa maannakkut tassa marlunnik Inatsisartuni ilaasortaatitaqarpusi, qanoq angusaqassagavisi? Tassa neriulluartukuluuvugut aamma tusallattaalaarluni allaffigineqalaarluni ila qinerneqarsimalluni nuannertukuluuvoq aamma neriooqaagut suli amerlanerussasoq. Qinersisut. Tassa apersuisoqallattaarnerani uani maannakkut toqqaannartumik KNR-ikkut aallakaatinneqartumik una oqaatigineqallattaarpoq. Qinersineq manna pingaaruteqartorujussuusoq, illit qanoq isumaqarpit? Tassa ilumoorpoq taanna pingaaruteqartukuluuvoq, malunnartukuluummat suna tamarmi allanngoriartorami. Tassa taanna ilitigalugu malunnaqaaq pingaaruteqartukuluusoq una qinersineq. Pissanganarpa? Assukuluuvoq pissanganarpoq, aamma pilerinarpoq, neriuuteqarnaqaaq. Qanormi unnuk qanoq ingerlatissamaarpisi maani Café Heidimi? Tassa, ilakka aamma makkua malinnaarujoorpugut naammassinissaata tungaanut malinnaaffigissavarput aamma. Charlie Duff, tassa illit siullerpaamik qineqqusaarputit, kommunalbestyrelsimi aamma qineqqusaasamaarpit? Ja, qineqqusaaramaarpunga aamma kommunimi. Okay. Taamaalilluta Qaqortumi Atassut sinnerlugu Inatsisartuni qineqqusaartoq Charlie Duff, qujanaq apersilaarsinnaagassi. Ja, uagut qujanaq. Qujanarsuaq. Qaqortumiit studiatsinnut uteqqippugut. Anersaalaarata nipilersortunimillu tusarnaalaarluta Frederik Elsner F. immiussamik appiffigissavaatigut.